Topa mai kikona khat nei lai ni. Tu-in ah Hannah bangin tuahkhak thute Hannah zong ta nei thei lo in om hi. Ahi zongin Topa tungah kikap in ah kiko in ah a om tak ciangin ah Topa in a thungetnate za hi. Tua bangmah in tuni-in ah Topa mai a lamdangte kiko lai ding a, tuni-in i puak pan kikte kibang lo kha ding hi. Ahi zongin tuni-in Topa eite tawh hong omkhawm hi. Tuni-in Topa na hong sem ding hi. Amen, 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 halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, amen, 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 amen. Oh, halleluiah, Topa nangmah kong ngai uh hi, kong ngai uh hi. Oh, halleluiah, Topa aw, nangmah tuni-in biakpiaknate, worshipte, oh, nangmah minthangnate, nangmah minthangnate, Topa, nangmah ompih inla, Topa, kithuahpih ngiat ta in, Topa. Oh, ka hun le ni ka vai khempeuh uh, Jesu nangmah min suang na khut sungah an thu kong ngen hi. Lai Siangtho kammal simna khat nei ning. Samuel masa a lian 1 a neu 2-na. Topa bangin a siangtho kuamah dang om lo a, amah sim loh kuamah dang om lo a, i Pasian tawh a kibang hong hu dang om lo hi. Halleluiah. I Pasian tawh a kibang hong hu dang om lo hi ci hi. Tu-in ah a nisimin ah, a nisimin ah cih tawh Pasian phatna nei ziahziah ni. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing tek hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing tek hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong omkhawm den hi. Zekai ci om ngei lo, lamna ci om ngei lo, hong lei den, vangliatna khut tawh hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, a deihsep pen. Yeah. Oh, halleluiah. Oh, Topa na kicing hi. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing, kicing tek hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing tek hi. Huihpi tuihual, huihpi tuihualte a daisak thei Topa, tua i Topa hi. A tawntungin ei tawh hong omkhawm den hi. Zekai ci om ngei lo, hey, lamna ci om ngei lo, hong lei den, a vangliatna khut tawh hong nusia ngei lo, hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi. Deihsep pen, zekai ci om ngei lo, zekai ci om ngei lo, hey, lamna ci om ngei lo, hong lei den, a vangliatna khut tawh hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei Lianpi tuihualte a daisak thei Topa. Kua dang hi kei, tua Jesu hi. A tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Huihpi tuihual lungsim khempeuh tawh. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. Oh, a tawntung in, a tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Zekai cih om ngei lo. Hey. Lamla cih om ngei lo. Hong lengten a vangliatna khut tawh hong nusia ngei lo hi. Hey, hey. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Zekai cih om ngei lo. Lamla cih om ngei lo. Hong lengten a vangliatna khut tawh. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hong nusia ngei lo Jesu hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Oh, halleluiah. Zekai cih om ngei lo. Lamla cih om ngei lo. Hong lengten a vangliatna khut tawh hong nusia ngei lo hi. Amen. Halleluiah. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. A nisim Lamla cih om ngei lo. Hong lengten a vangliatna khut tawh hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Zekai cih om ngei lo. Lamla cih om ngei lo. I muh theih loh hangin Topa in ompih kik hi. Halleluiah. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. A nisim in. Nang bang kua dang om lo hi. Sing lei le thangvan ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thangvan ah, sim lei le thangvan ah zong. Amen, amen. Topa tawh kibang om kei. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Hong pahtawi ung. Siangtho, siangtho. Oh, amen, amen. Halleluiah, halleluiah, amen. Hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Sang pen lian pen. Amen, amen. Sang pen lian pen, thupi pen. Nang bang min ngai dang om lo hi. Minthanna teng nang ahi. Hong bia un, hong bia un, hong pahtawi un. Siangtho, siangtho. Oh, halleluiah, amen. Jesu, Jesu, Jesu. Hong liansak un. Oh, nang bang kua dang om lo hi. Oh, nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om, nang bang kua dang om lo hi. Ngai dang om lo hi. Minthanna teng nang ahi. Minthanna teng nang ahi. Hong bia un, hong bia un, hong pahtawi un, Jesu. A siangtho vanglian Topa aw, sang pen Pa aw, hong liansak un. Aw, nang bang kua dang om lo hi. Aw, nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Amen. Na phattak hi Jesu. Oh, nangmah kong liansak uh hi. Oh, amen, amen. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi. Amen. Hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw, sang pen Pa aw, hong liansak un. Aw, nang bang kua dang om lo hi. Aw, nang bang kua dang om lo hi. Hong pia un, hong pia un, hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw, sang pen Pa aw, hong liansak un. Aw, nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om kei. Aw, nang bang kua dang om lo hi. Na thil, na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna sung gual hi lo. Na pilna sung gual hi lo. Na thupina, na thupina a phuang uh. Na gusuakte, Topa aw, nang bang kua dang om lo. Na thilbawl zia lamdang hi. Na thilbawl zia lamdang e. Oh, amen. Na pilna sung gual hi lo. Na thupina suang uh. Na khutsuakte Topa, Topa aw, nang bang kua dang om. Hey, halleluiah. Hong pia uh, hong pahtawi uh, siangtho, a siangtho vanglian Topa aw. Amen. Sang pen Pa aw, hong liansak uh. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang, aw nang bang kua dang om lo hi. Hong pia uh, hong pia uh, hong pahtawi uh. A siangtho vanglian Topa aw, sang pen Pa aw, hong liansak uh. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong om khawm lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong om khawm lamdang hi. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin khuh siangthote lamto ni. Lamto sa in na min siangtho hong phat un. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin khuh siangthote lamto sa in na min siangtho hong phat un. Nang na lian hi. Na mawhnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo. Nang bang om lo hi Topa. tawh hong om khawm. Lamdang hi. Phat ding na kilawm, phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Hun siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat ung. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Hun siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat ung. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo, nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Tua hoih Jesu phatna nei khawm sese lai ni. Ka nuntakna hong bawl ka Pasian. Ka aw ka lungdam hi, nisim hong lungdamsak ka hih laite na min ka phat den hi. Lungkim tawh nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi. Halleluiah, na min thang den ta hen. Tuni kei a ding hun hoih hun nuam. Tuni kei a ding hun hoih hun nuam hong kei pia Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam ko biakna pia Topa ka phat uh ding hi. Ka phatna teng tawh a min ka hi. Topa aw ka lungdam hi, nisim hong lungdamsak ka hih laite na min ka phat den hi. Lungkim tawh nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi. Halleluiah, na min thang den ta hen. Phat veivei ne kingei lo. Phat veivei ne kingei lo, phat veivei sil ding nei lo. Ahi zong Topa hoihna ka phawk hi. Mana leng vasate leng zamlak hun aw pang leng. Topa aw ka lungdam hi, nisim hong lungdamsak ka hih laite na min ka phat den hi. Lungkim tawh nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi. Hun tuam hong kipia Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam ko biakna pia Topa ka pahtawi hi. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak, ka min laite, na min ka phat den ding. Lungkim tawh nang kong phat ding, lamna tawh nang kong phat. Halleluiah, na min thang den ta. Khat veivei nek ding nei lo. Khat veivei sil ding nei lo. Ahi zong Topa hoihna ka phawk hi. Gamla tu nong pate, ka nunna nisim in tha hong kim zel. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak, ka hin lai teng na min ka phat den ding. Lungkim tawh nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat. Halleluiah, na min thang den ta. Van le lei piangsak Pasian, van le lei piangsak Pasian, ni le kha piangsak Pasian. Na hong bawl ka Pasian, ni tak le guatin tum ciangin na hong laksak, na vanglian na kong phat hi ka Pasian. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong ka hin lai teng na min ka phat den ding. Lungkim tawh nang kong phat ding. Nang kong phat ding, lamna tawh nang kong phat. Halleluiah, na min thang den ta. Tuni kei a dingin, tuni kei a dingin hun hoih hun tuam ding. Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam ko biakna pia Topa ka pahtawi hi. Amen. Halleluiah. Oh, ka lungdam. nangma tungah lungdam ung Topa, lungdam ung. Oh, nang tawh kibang kuamah om kei teh. Nang na siangtho bang a siangtho om kei. Na tate zong Topa aw, nangmah, oh, nangmah ka bat theihna ding un. Nang deihte deih in Topa aw, nang muhnopte mu in. Nangma painopnate a pai nuam ngiat ding na tate mimal kim. Oh, Topa, neu pen pan lian pen dongin nangma thu sungah nopsaknate tawh hong pungtung ngiat ta in cih thu kong ngen hi. Halleluiah, halleluiah, sagih vei tawh. Worship te man ni. Jesu min tawh. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah tuni hun manpha hong pia in ah, a nipi ni siangtho manphate nuamtakin ah hong zatsak manin ah nakpi takin i lungdam a, kum khat a khatvei ta i gel den ahi. Tuni anpal nipi i bawl theih manin ah zong nakpi takin ah Pasian in ah hun manpha hong piaknate nakpi takin i lungdam hi. Pasian in ah mimal kim ciat lungkhamna ahi zongin ah, lunggimna, haksatna, vangik puak gim mi khempeuh lungnopna le tawldamna tawh hong ciahkhiksak ta hen. In ah lungdam hang in ah hunte a ban a zomto ni in ah Lai Siangtho khat hong sim paklak ning in ah, Paunak 3:9na sungah, na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtak in, tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, a beel dimletin lenggahzu na nei ding hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal Pasian thupha hong piaksak ta hen. In ah Pasian in ah a mite thupha hong pia nuam hi. Himah taleh lampi om in ah, tua danin lampi danin ah pawlpi in ah hih dan a i vaihawm theih pen nakpi takin ah lungdam huai hi a. Pasian in ah thupha i ngah theih nadingin ah pawlpi in zawi khat, lampi khat hong bawlsak in ah, Pasian pen direct in ah kipia thei lo in ah, leitungah Pasian piak an nek dingin ah i sam nuam phial zong ahi in ah, amah pen kisam thei lo a. Ahi zongin ah tuate Pasian a dinga a kipiakhia i siate tuni in ah, a hih theih zah vua Pasian a dinga hong kipiakhia siate a dingin ah i piakna pen Pasian tungah piakna hi a. Tua mah bangin ah Abraham zong thupha a ngahna ding ahi a kipan, leitungah pa ahihna ding le Pasian in ka lawm hoih pen ahihna dingin thupha a piaknate lakah anpal pia, sawma khat pia cih i theih tek mah bangin ah, singkung ahi zongin ah, mehteh mehgah ahi zongin ah, a po tak ciangin a phunga mi awza a kibuak le a kibuak lo pen kilamdang hi. Tua mah bangin ah nang le kei in hih zawhzahna tana Pasian a dinga i piakkhiat nate ahi zongin ah, vante ahi zongin ah, i siate a dinga i piakkhiat khempeuh zong Pasian in ah nang le kei a dingin ah mi awza a hoih penpen, a hoih penpen hong suaksak ding hi cih Jesu min tawh kong pulak nuam hi. Tua mah bangin ah i piak zawhnate khempeuh pen sik lo a, Pasian a dingin ah piakkhiatna a kisik kik cih pen tuni ciang dong kuamah om lo in ah, ka piakkhiatna hangin hamphatna ngah ing, ka piakkhiatna hangin Pasian in thupha hong pia hi ci-in ah lungdam a kikoko leitung hi zaw hi. Tua mah bangin ah piakkhiatnate pen cilbawl lo a, a hih theih bangah i piakkhiatna pen nakpi takin ah thalak huai a, mailam ah zong Nisimin a pia zong tampi tak om a, nipi nisim ahi zongin ah tuni a anpal nipi i piakkhiatnate, i neihsa khempeuh ahi zongin ah, i piakna khempeuh Pasian in a zah tampi thupha hong piaksak hen la, mailam ah zong a pia zo semsem dingin ah, tuni nipi ni Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah, hun zom ni in ah, thuzaksakna tawh kisai in ah, Sia Alh Khan Tuan maw, Upa Alh Khan Tuan in ah tua thuzaksakna tawh kisai tua aman hong zang to le cih. Tua khit tak ciangin ah, Sunday school lamte maw, nursery lam ahi zongin ah beginner ten hong zom to suak pah le maw. Tua teng sap khat in ah sam hi pah ni. Khale kal khat sung tawntungah i kiveiveina teng mate, i sep i bawl teng khat veivei ciang i ngaihsut tak ciangin ah, ni lah hong bei zel sam, hong tum zel sam. Ena, ei buai tek a kibuai in, thawhkik ni, nipi ni siangtho a i ngah ding pen, i ngak zel mah bangin ah, khatvei le sawt a sa om ding, khatvei le hong tung bailak se i ci zong om dingin ah, bangbang ahi zongin ah Pasian in thupha hong pia in, biakpiakna nuamtaka nei thei dingin ah cidamna thupha hong pia i biak Topa Jesu i Pasian min phat masa hang. In tuni in ah ka tuat tak ciangin ah, pawlpi member 95 percentage bang kikhawm dingin ah ka kilamen a, natna ci diam maw, haksatna tuamtuam zong za kha lo i hih manin ah, nakpi takin ah i lungnuam in ah biakpiaknate zong Topa nuamtakin hong kalsuanpih hi cih tua in hong tung thak le mithakte thu deihtaka i ngetsak laitak hi in ah, a beisa sungteng bangin ah, a deuh diakin ah gamdang, gam thumna zuan ding mun tuamtuamte deihtakin ah, Zomi pi uliante khawngin zong hong vansak ci ni. Van theih bangin ah hong vansak in ah, i thungetna mah bangin ah a sawt lo khat in ah kongvangte kihong ding a, mithakte mu ding hi hang cih tua zong tu kha, April kha sunga a deuh diakin ah news, thuthak zaw deuh in ah i lamet ahih manin ah tua thungetna zomto lai ni. Tua tak ciangin ah tuni, April kha, kha 4 kha, a bei ni lian hi in ah 30 ni hi in, ko bang, ko innkuan bang pen bel kum 1, kha 12, ka inn lut lian uh April kha 30 ni hi in kum 1 a cing lian hi in ah, Pasian in ah tua san mun ah kum 1 ten theihna thupha hong pia in, tuni ko an inn lut birthday khat hi cih maw? Tua zong gen beh vat ing ei, a ni phawk thak ka hih ciang a. In ah, thuzaksakna hong nei ning ei. Tuni April kha a ding ah board meeting om in ah, a mun pen hiah biakinn in ah sun 11 panin ah kipan in ah nuamtakin ah kipan thei in ah Sia Michael in thungetna tawh hong neihsak in ah Upa Thang Sum Mang in ah hun hong makaihsak hi. Meeting kah ding 13 pha in ah, PYD President le PLM President te absent uh hi, hong kihel thei lo uh hi. In ah agenda khatna ah, Apostolic Theological Training Center ci in ah ATTC in ah Tedim Northern Chin State District gam sungah pawlpi in i neih thak ahi ATTC Lai Siangtho Sang a beisa kha khat, March kha sung in ah kihong in ah, tua tawh kisai in ah, huhngetna pen kitangsam tam mahmah ahih manin ah tuate sungah tukum a dingin hong ngetna dungzui in ah, ZPC Mission Department panin ah Ciat teng 20 tawh huh dingin ah kikhensat hi. Mission lamte in ah a khak tawh hong thuahsak ding hi. Tua tak ciangin ah UPCM pan huh ngetna ci-in ah hih tawh kisai zong UPCM Kawlgam bup, UPC thana choh ah sanginn vai hi ta leh, pawlpi vai hi ta leh, vai tuamtuam tampi tak hong gen uh om in ah, tua san ah huh ngetna teng 30 hong ngetna dungzui in ah lungkim takin ah teng 30 piak dingin ah hoih kisai pawlpi in a sawt loin a kikhak ding hi. Tua tak ciangin ah Northern Chin State District Headquarter Church i cih Tedim a Miuh mah a biakinn quarter church pen tu-in ah amau nidangin ah bel Miuh mah a kici pian hi in, tun bel Headquarter Church Local kici maw. Tua takah music band kim neih zawh nang ci-in ah hanciam, cihtakin hanciam in ah sum tampi tak kidong uh in ah hanciam uh in ah, tuate kawmkal lakah ei ZPC pawlpi ah hong nget uh teng 10, Kawlgam sum teng 10 pen tha kipia nuam mahmah, Headquarter Church khat ahihna tungzui in ah zong tha kilawp mahmah ahih manin ah ZPC PYD ten tavuan hong laksak dingin ah huhna kingen hi. Hi ei, tua na na ngai vo, na na za vo. Nambat lina ah Memorial Day, May kha 29 ni, tua hong tung ding May kha 29 ni, 2023 ni in ah pawlpi tang nasep ding, sepkhop ding lunggulhna tampi tak kinei ahih manin ah hih biakinn sung a kawmzut ding le sianthona tuamtuam tampi tak bawl ding ahi zongin ah biakinn thak ah na ei i tang nasep theih ding honpi khat om ahih manin ah tuate pawlpi bup in ah a neu a lian ei sep theih tek om ding maw. Tua san ah pawlpi bup in ah nasepkhopna 29 ni hi in ah Monday ni tawh kituak in tua ni pen holiday ahih tak ciangin ah ki-off kim ding hi cih tua bangbang hi leh ko ka off kei uh a ci om leh lah tua a dan khat hi in cin maw. A hiang pawlpi in off day khat ahih tak ciang tua ni in ah hun mawk bei lo in ah Pasian na semkhawm ni, pawlpi na semkhawm ni cih i vaihawmna tungtawn in ah i sep ding tampi tak om hi. Tuate sungah Sia Suan le Upa Nang Khan Thang Pa Thang in ah i sep ding dante siman khan khuai zi khat amau hong gel in ah hong sem, bang ci a, hong bawlsak ding uh hi cih tua muanna lianpi tawh ki-ap hi. Tua tak ciangin ah PYD te fundraising vai pawlpi in ah kithukimpih hi ci, PYD te i gelna tawh kisai. Tua tak ciangin ah Head of Department te thu kizakna group neih ding vai tawh kisai in ah board chairman tawh kituah in ah group vaiba thuzakna nei thei ding uh hi cih tua hoih kisa hi. Tua tak ciangin ah pawlpi sungah pawi la vai thupi gelna i neihte, pawi late tutna ding vai tawh kisai in ah a beisa in zong a kizangzang mah hi e. A hiangin ah a deuh diakin ah ki-update in ah pawlpi in ah a leitung ahih manin ah siatna zong om maw, nopna zong om. Pawi i lakna hun khempeuh ah tua hun tak ciangin ah pawlpi in i tangpi in i theih dingin ah i pawi late, ahih kei leh siatna bang leh siatna tuakte cih bang dan tutna pen koisan mun hiam aw khat ah, mun a lemtang khat in ah special deuh a i pi bawlna ci dia, i thupit bawlna khat in ah nei ding hi hang cih i neihsa zong hi veve. A hiangin ah tukum in ah a thak in ah update hi hang cih tua a kuamah tek in ah i theih ding. Tua tak ciangin ah Harmon Grace Church i cih pawlpite pen UPCI ah hong lutna theihna uh, lungdam kohna pawi bawl ding uh cih sapna pawlpi bup hong sam a, May kha ni 7 ni maw, maikal nipi ni hi lian ei. May kha ni 7 ni hi in ah, nitak nai 4 le a lang a kipan ding. Hi in, kilungdampih mahmah ahih manin ah ZPC pawlpi in a nasia thei pen in a uap ding, kihanciam a, ZPC service nai 2 a kipan pen nai 1 in ah a sawi in ah kipan ding hi hang cih tua a geelna hi. Bang hiam cih leh nai 4 le lang a kipan ding ahih tak ciangin ah ei nai 1 in kipan le hang en zong hun nuam takin ah hih takah, khathak ahih ciangin ah, zek kha lai ding hi hang cih tua hi in ah, tua san mun ah, kilungdampih mahmah ahih manin ah, pawlpi in lungdampihna, play ahi zongin ah, vok zong, vok lian mi mahmah khat, tua lungdampihna sa kigawh ding hi, ci hi in ah, tua san mun ah, pawlpi mahmah in ah zong i lungdamna khatvei la khawng tawh kha ni cih khat lunggulhna nei ciangin ah i pawlpi bupa maw pai ziahziah dingin ah tua i la khuai a la sakhawm ding in tua sia, i khuai a makaite, patungte le a pawlte maw tuate in ah la hong teel dingin hong makaih ding uh in ah tua takah, a pai zahzah i vekpi a ding ding in ah tutna bang a om kei leh a vek a hemsak mang ding in ah ei pawlpi teng tu mang ding maw? Cih dan, dong in ah dihtak a, paikhawm gai ding hi hang. Tua tak ciangin ah, tua takah pen bel ei pen UPC i ciangin ah UPC i tazeih limlim pen bel bangbang leh, pasalte pen ahi citcet a smart mahmah vive hi in ah ciangin ah numeite pen, dialpak khum ding. In tua takah UPC hing cia pawi a sim na hih nak leh pen bel dialpak na khup loh phamawh hi cih khat maw? Dialpak khum hamtang ding, a khum lo a i kimuh leh dawm nang kawm ding na nei na cih khat maw? A mangngilh kha khawng i om leh maw? Na na kipuathuah un. A na thukhual zong na na om un maw? Khat le nih khawng. Tua bang dan khawng zong kisam hi. In tua pen den in ah, khuai a, makaipipa in ah, tuni kikhop khit tak ciangin ah, la sin ding hi hang cih tua zong hong zasak pah lian ei. Automatic a hong zaksak uh ei tua zong. Tua tak ciangin ah ZIT in ah siatna, le vai thupi a neihnate ah pawlpi, kikhopnate vai tawh kisai in ah, pawlpi in ah event, special guest, special service khat a i gelsa khat ahih leh, tuate pen board in ah, kikum kik ding a, tua lo, pongman service omte pen, tua vai thupi ni siatna deuh diak ah ZIT vaite ah, biakinn kikhak ding hi cih maw tua. Tua tak ciangin ah, Pa Cing Lam Piangte innkuan in ah, lungdam kohna ding tawh kisai in ah, pawlpi sungah lungdamna, nasia takin ah, lungdam kohna ding om ahih manin nakpi tak kilungdam mahmah hi. Tua pen May kha 27 ni maw? 27 ni, Sani ni hi in ah, hiah biakinn ah kizang ding a, tua san mun ah, nek le dawn ahih leh inntek tanu lamte in ah, ko, kong hanciam mahmah ding uh hi ci ahih manin ah nakpi tak kilungdam. Ei ang Tan Sian Zi le, vaipuak tua Sani ni bang ahih leh zingsang tung a i mawh, pawlpi in ah i kihuh theih za, i kihuh tua zingsang tung a i mehbawlte maw? Tuate pen a pai theithei, a huh zozo in ah, hiah biakinn nuai ah, huh ding a, an huan dingte ahi zongin ah, bang khempeuh pen, kihuh thei hi. Tua san mun ah a tawpna khangnote in, Tan Sian Zi pen hong huh zel ding hi cih huhna kingen hi tua. Tua tak ciangin ah nute ni, nu ni le pa ni, te hun ah hun uk ding, Upa Cin Gen Thang hi in ah, hunpi ding pen, Reverend Cin Za Suan hi in ah, pa ni ah hun uk ding Upa Nang Khan Thang hi in ah, hunpi ding, Reverend Cin Ton Thang hi. Tua ahih manin ah, tua nu ni bang ah, ei bangin ah pawlpi in letsong khawng pia thei zel ahih manin ah, pawlpi, chairman le, nupi makaipi lamte in, tua letsong hawmna maw, piakna amah hong huh ding hi. pate ni ah secretary pu le nupi makaite khawng mah in zong letsong piakna hong huh ding hi cih tua gelna kinei hi. Tua ahih manin ah pate le nupi nute sazian i lak ngei dan mah in ah nupi makaite in amau thei pen mate, a papi om teng uh la thei ding, a nupi om teng uh la thei ding. In papi khawng nong mangngilh khak loh ding uh thupi ve maw? Tua sana list a om theihna ding ah nong na hanciam ding uh tua kigen phapha ngei. Tua tak ciangin ah Pentecost Day. Pentecost Day pen June kha ni 4 ni, Nipi ni hi in ah, tua sana hun uk ni in ah Upa Thang Sum Mang hi in ah, hunpi ding pen Siapipa Sia Michael Lian hi. In ah tua takah nek le dawn om ding ahih manin ah pawlpi in ni thupi mahmah a, nambat khatna i tuat pawlpi ni thupi mahmah khat ahih manin ah nek le dawn kivaihawm hamtang ding a, tua san mun ah Upa Go Suan Muang, Pa Vung Suan, Tang Piang Deih Gen, Pa Zen Lian Thang, amau teng li in ah i makaihna tawh zi pai a kipan an bawl meh bawlte amau vai hong sai ding in ah, bang meh ne ding, bang lim ding cih pen amau idea kinei ding hi ta ei. Tua ni in ah deihtak in ah Pentecost pawi a kha lamah lah deihtak ne bawl ding, an nek khopna, itna ankuang zong nitak an zong um khawm ding hi manin ah, tua sana in nidang tawh a kibang lo deuh tu in ah pawi khat peuhpeuh om tak ciangin ah nek le dawn bawl dingte pen a veng a veng, a zat kuat zat kuat cih dan maw? Tua dan a a kinaihuai pian dan khat a tun a kifocus a kingim pian hi in ah, pawi hong tung zelzel ding in ah, tua sana ei veng ei veng tek a hong kizom zel ding hi cih maw? Kituai ngim mahmah ding hi hang cih khat maw? Tua kihanciam mahmah hi. Tua tak ciangin ah tua Pentecost pawi pen ni 4 ni hi in ah, a ni 3 ni, June kha ni 3 ni, Sani ni, ni pen tentan na in ah pawlpi in neih ding in ah hoih kisa a, zingsang nai 10 pan a 12 ciang. Tua tak ciangin ah 12 pan nai 1 kikal an nek hun rest time ci ding in ah, nai 1 pan nai 3 ciang tentan kinei kik ding a, siate li in ah subject khat ta ci diam, khat ta hong la in ah, hun hong la in ah, thulu kiguang in ah, tua sana tentan hong makaih ding uh hi. Nitak revival service nei nuam ahih manin ah, tua sana zong biakpiakna a nop theihna ding in ah deihtak kihanciam in ah, tuni bang siate hih bang hi leh, hih bang hi leh, ci in ah i gelgel tak ciangin ah lem, cih tak a lem in, tua ni, Sani ni nitak pen sia thum in ah sermon ding. Chairman tawh, sermon tawh a vek a thuah ding sia thum in. Amau tek a pai ding in ah, tua Sani ni nitak pen a pan masa ding pen Sia Khup in ah, chairman le sermon, thapiakna thuah ding. A nihna Sia Thang in thuah ding. A thumna Sia Suan in, hi in ah, tua pen nitak khat a a vek a zo ding maw? En tua vai thupi mahmah i gel hi in ah, a nop cih tak a nuam ding khat hi in, a zing ciang a nek khawm le Pentecost pawi Sia Michael in hong zang ding cih bang dan hi pah in. Tua bang dan in ah ni thupi May kha sung nuam tak a i zat ding hun gelna om hi cih tua hi in ah i zak khol theih ding in ah, Sia Suan in ah thuzuite nuntak zia, Christian life hong gen ding. Tua tak ciangin ah Sia Khup in ah homiletics thugen dan hong gen ding. Tua ciangin ah sianthona, tapidaw, tapidaw i cih thuzui mi bek hi lo in ah, UPC thu um mite i siantho dan ding. Kha sung hi ta leh, taksa sung hi ta leh, siantho dan ding Sia Michael in ah tentan hong pia ding in ah. Tua ciangin ah pawlpi doctrine, UPC Lai Siangtho upna sungah i san dan le amah tawh a kituak ding paizia khempeuh pen Sia Ton Thang in ah tentan hong pia ding hi. Tua ahih manin ah sun an zong limtakin ah kibawl ding in ah, den a satauzi lama i seh mi li tengin an koi bang teng tua i Pentecost pawi a an i nek dingte sung pana i zat ding an lim mahmahte ciam ding hi hang cih maw? Tua an zong om ding hi. Tua ahih manin ah i khangno hi ta leh, naupang hi ta leh, i vekpi a thuthei khempeuh nupi papi, tua ni pen Pentecost kim teng mah ahih mah bangin ah deihtakin a hanciam in ah off day la tangtang ding hi hang ei. Koici bangin hih leng, kei lot thei ding. Gentehna in zani bang pen PYA khawmpi, PYD, PYA service khat hi in ah, kei um maw in ah tua ni pen ka kikhop theih nang cia a hanciam tentan a off day khawng a la om kha ngelngel ding hi ve. Tua dan a tua ni pen deihtakin ah hanciam ding hi hang cih zong deihtakin ah i pawlpi i sungah kum sim in ah tun tua lo a dang zong tentan khawng om toto lai ding, hunhun in ah gel toto lai ding, nupite in zong an huan dan, an huan dan zong tentan ding cih khat, a beisa i kitentan lo zawh sawt ve om mate. I nuai a apron silai an temtawi dan cih nangawn zong deihtaka i tentan hi in ah, an huan dan pen kitangsam mahmah hi. Nupi khawng zong inn nupi dih hi tai tak cianga, an huan manten an a huan tak cianga, ahi gawp manga an huan pen hong lim khol lo ve. Ahi pian dan, a khah masak ding, khah nunung ding cih khawng. Gentehna in maite khawng huan in ah, minsak dikdekin a hing dikdek dih pen vom gawp cih khawng senpi lo e maw? Tua bang dan khawng hoih tak tentan ke kipia ding, a kipatna pan tua thakhat a cia mawk gen a kingah lo ve tuate pawl. I tuiso dan le tua dan cih dan a i tentan a kul e. Tua i tak cianga nupite in zong tentan hong hong thak ding hi cih pen lamen ing. In tua a bel ni piah din bel kei bang tel pah leu cin cih khat maw? In ah, tua khantohna lam di i gen ciangin ah i lunggulh in i ma khawng i thugen nop khawng suak dakdak kei in ah. Tua tak ciangin ah pawlpi sungah na tampi tak i sep dan le i hih dan, biakpiak dan pen a nuam thei penpen in ah zang nuam mahmah ngaihsun kei i hih tak cianga, Sani ni bang, Saturday bang pen PYD khangnote i hong makaihna tawh i biak kikhopna hi in ah. A yang tun en pen a tua a min i puaksak in pawlpi bupa kikhawm i ta hi ve. Tun kum a kuma pai ta in ah pawlpi bupa kikhawm tangtang in ah. Tua taka teci pang nuam, hun a ngah nuamte khawng zong tua khangnote tungah ngen ding, gen ding. Kei Pasian thu hi dan ka gen nop thu om hi. Tua ci dan hi cih dan khat a tua nia amau i hun lem dan dia gen khol ding in ah tua dan a teci pan dan khawng gen, hoih taka hun la ding. Pasian thu i gen nop dan khawng, thulu khat khawng ngah in, deihtaka tua ni khawng a i thalawpna dan khat in ah hun ngen ding in ah, tua i a lem theih banga hun ngen ding in ah kikhawm nuamtakin zang ding hi hang. Tua tak ciangin ah tuni bang dan main service leuleu tak ciangin zong lasa ding zong i lawpna dan mah in ah kipia. Tua ciangin ah i teci pan nading cih dan, Pasian thu i ngah dan khat zong, amah tu le tu a kitawmte bel kha in na hong sem in ah kikhawl thei lo in cihte bel, tua bel thu khat a pai hi in, a um mahmah, a sang mahmah, a zang mahmahte hi hang in ah. A yang tua lo, hih main service pi pen leitung bupi i zat khop lian ahih manin ah, tua pen i teci pan ding, ahih kei leh i thangah dan, i pen bulletin bawlte kiangah a hun zui in ah hih cia puak keuhkeuh ding in ah, tua pen deihtak standard khat in ah zat theih sawm mahmah ding hi hang. Tua hi leh mailamah zong bangci dia Pasian min phat dan, i tentanna den a siate in ah, Sani ni khawnga tentan piaknate sung khawnga zong om kha ding. Tua bang dana thugen dan, hih dan, sep dan, bawl dan dingte cih bang dan khat hong om ding. Tua dan pen mikhim pen bel kuamah a kicing om lo. A yanginah a lem thei penpen dia vaihawm pen picin mahmahna khat ahih maninah tuate hanciamto semsem ding hiang cih zong tua hong gen beh ing ei. Tua ahih maninah maikalah i hun nai khat kisot ci diam, ei pawlpi inah a kik ciang bel kisot tuan nawn lo. Kei tua hun a nai khat cia, nai khat di ka sa cia zekai lam om nawn lo di maw. Tua kal lian pen nai khat inah man baih ding, kipan baih ding hiang. Ya worship lam, media lam ten zong no i hun zuizui inah nai khat in saw deuh ding hiang cih i vekpi inah kizasak hi ni. Lungdam ei. Sunday School lam pan, nursery lam le beginner panin a hun a man ta uh hia, ready ta hia le? A ready nai kei uh leh ready maw? Hong zom vo leh a ready zahzah maw? Khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Na sia lua ei. Thuthina a lian 6, a neu 4. Israel-te aw, za un, Topa Pasian, Topa khat bek ahi hi. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to Him belong. They are weak, but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Halleluiah. Topa in a tate hih dan in ah naupang note hong kalsuanpih in ah, a pat ah Sunday school sia siamahte zong Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Naupang i cih pen i neu lai mah in ah, Lai Siangtho khawng lot ngah in ah hi leng tuate kimangngilh lo zaw in ah tun a i simte bel minute 5 zong khom lo a kimangngilh pahpah mawk in, Sunday school siamahte nakpi takin thupi sa ing. Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. In ah tua khit tak ciangin ah hun paidan khat themcik khat hong zasak ning in ah, denteh zah, maithak mawkna le sum piamna a om khit takteh hih anpal piak hun le hunpi pen themcik ah ci a, lum hei vat ni in ah maw. In tua hunpi pai masa zaw ding in ah anpal hi ding in ah, anpal piakna hun cih tua khat in a pai leng a hoih zaw tam maw cih khat ngaihsutna om in ah, in a hiang hun pen a kibehlap hi tuan lo maw. In ah tu in ah maithak ahi zongin ah, sumpi hong apsak ding ahi zongin ah, Reverend Doctor Suan Za Khup i sam ding a, tua khit tak ciangin ah sum dong ding zong a man lem a sak hun dan ang sam ding a, solo maw, lasa ding Jesu meitung a cih tua zong hih teng a man, siapa in ah ama i lemsak dan in ah, hun hong zek to le cih Jesu min tawh a sam hi ni. Kum khat sungah pawi thupi mahmah in i neih ahi anpal nipi hong zangsak i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Sum dong ding te Pa Thang Ngaih Lang, Pa Thawng Lian Tuang, Pa Suan Thawn Mung hong pai uh hen la, sum i don sungah Pasian min phatna la hong sa dingte zong hong pai hi leh, tua khit tak ciangin ah palang om thei lo ahih manin ah, Pa Zian Lian Thang amah a sam hi ni in ah. Pasian zahtakna tawh i vekin dingto ni. Tuni pen i vekin maithak i hi a, Pasian biakbuk siangtho sungah a pai thei mimal khat ciat i hampha a, Topa hoihna hangin ah nakpi takin i lungdam in, bulletin sungah om mah bangin ah tukal sung thupha i ngah tampi takte zong om in ah, ka khut sungah zong mawtaw thum, 2023 model vive. Hiah, Pa Deih Mangte ah Honda, tua khit tak ciang, Upa Zan Than Kap, Khan Kapte ah 4Runner, tua khit tak ciang ah Sia Thangte ah Camry, sensang, mawtaw sensang tawh kilawm hang ei pawlpi, halleluiah. Anpal ni khawng, anpal na khiat uh hi leh hoih dih ven teng. Mailam khawng anpal khawng, mawtaw khawng khia gawp leng hoih dih ve aw. Tua bel i behlapna ci ni in ah, anpal ni khawng a mawtaw hoih theithei i a pen na sia sa mahmah ing. Tua ciang sanggampa Lian Khai ah zong a na sia mahmah. In kal khat sungah mawtaw thak siuseu 2023 model vive i a bang bel na sia sa ing ei. Kum khat bel Sia Michael in a ta nau thum a i a ap khat a i ap li a i a thum hi mah tawh. Hen, thum hi cin li hong lak veve mah tawh. En nakpi takin lungdam hang ei. Lai Siangtho hong sim ning in ah, tua ciangin ah, hih a diakdiakin ah sumpi zaw deuh teng le a kikhia ding sawma khatte ahi zongin ah building fund nam teng hong ap ning in, i hunpi tuni anpal nipi ahih manin ah, hunpi khit tak ciangin ah i anpal piak ding khempeuh ap dan khat om in cin, sia teng ahi zong, hong seh dan khat uh om in cin, tua tengah mipi a ding le, i piakkhiat anpal a ding na apna a tuam nei ding ahih manin ah tua pen khin hong hong hel kha nai lo ding cih tua hong gen nuam ing ei maw. Khai le Lai Siangtho ka sim nop khat om in ah, Korin nihna a lian 9 a neu 7na pan hong sim nuam ing. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah uh pia ciat un. Pia nuam lo pipi le sawlzawh thu in na pia kei unla, note in na kisap khempeuh na neih theihna ding uh leh midangte huhna ding zong na neih thuah theihna dingun Pasian a hong pia thei hi. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho in, amah in citna tawh mizawngte pia zuahzuah a, ama migitna kip tawntung hi, na ci hi. Lai Siangtho sim piakkhiatna kihel mimal khat ciat tunga ding Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. Pak suangte zong hong en to vet ning in ah, hih tengah thunget kawm in ah, en kawm in ah hong hel ning in maw. Thungetna hun zang khawm ni ei le. Halleluiah, Topa Pasian, tuni pawlpi thupha nong piaknate le laikung laidal calendar tunga kisuangte Topa aw, zang thei dingin khua sungah, inn sungah mimal khat ciat nuntakna ah haksatna nawngkaina bangmah om het lo in ah, tuni phatna, biakpiakna, piakkhiatna bangkim khempeuhte na mai-ah Topa kong lui theih manun Topa hun pha hong pia Topa na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Topa Pasian, mawtaw nei bek tham loin nangma min tawh ap ding lunggulh na tate hiah Sia Thangte innkuan, aw Pa Zon Thang Kan Kapte innkuan, Pa Deih Mangte innkuan, na mai-ah Topa Pasian a mawtawte uh Topa ka khut sungah a tawhte ka ap hi. Topa Pasian amau a dingin thupha hisak inla, set vante a kipan a paina mun khempeuhte ah nangma kep, nangma i theihpih mawtaw hi ngiat dingin Jesu Khrist nangma min tawh thu ka ngen ngiat hi. Bek tham loin Topa Pasian, Sia Langte in ah Muanpi birthday ci-in ah tuni in ah Topa pulpit bak hoih takin hong zepna tungtawnin, aw Muanpi ahi zongin Sia Langte a lamdang takin thupha hong piaksak inla Topa aw, tuni ah Topa piakkhiatna namcin, aw Sunday school te zat ding ci-in ah Topa chief Pa Lian Thangte ahi zongin, aw Nu Vungte in hong piakkhiatnate ah piakkhiatna khempeuh a siangtho a limci a hong sang bek tham loin, a nete ahi zongin a piate tungah nangma thupha namcin a kitattat a kihen in hong tungsak ta in. Halleluiah, Topa Pasian, aw tukal sungah Topa nasepna ah a kihel kha, aw hiah Gangthang ahi zongin, aw biakinn a ding pawlpi a nasepna khempeuhte ah zong na tapa a lamdang takin Topa nangma na tangzet takah a sem zo semsem ding a thakin thupha hong pia ta in. Halleluiah, Topa Pasian, na tungah lungdam thu kong ko hi Topa aw. Sawm ah khat in keima ahi hi, hong kisin ta peuh in vantung kongkhakte hong in na hoih kong khiat hiam, kong khiat kei hiam na cih thute Topa tuni in ah sawm ah khat a khia mimal khat ciat tungah Topa a lamdang takin thupha nong piaknate hong musak ngiat dingin Jesu nangma min tawh ka ap ngiat hi. Bek tham loin Topa citpiakna cin ip sung sawkin, aw Topa piakkhiatna kihel kha mimal khat ciat ahi zongin, building fund cin Topa biakinn lamna dinga, aw Topa Pasian, building fund Topa a pia khinsate zongin, a pia lai dingte zong tuni a pia mimal khat ciat tungah zong Topa aw a lamdang takin biakinn lamna hanga thuphate hong pia inla, mission fund cin mission a ding piakkhiatna hi taleh, bangkim khempeuh ka nuntakna uh Topa hih tan ciangah Topa aw inn panin khensat ngiat a Topa na biakbuk siangtho ah ka hunte uh, aw Topa guest te ahi zong ka nuntakna tawh hong kipiakhia mimal khat ciat tungah nangma nasepna a thakin tungsak ta in. Tuni a piakkhiatna phatna biakna khempeuh a siangtho a limcin sansakin cin Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi. Mipi tukik ni, lungdam hi. Jesu mei tungah cih tawh Pasian min phatna nei ning. Pasian thei lo nei lo in tun na om lai maw? I kam in Jesu bek ci-in, i tak in Jesu lam ngah lo. Sanggam i biak Pasian min in Jesu ahi. Halleluiah, Jesu meigong hong kumsuk hi. Tua ni ciangin a misiangte hong pito ding. Aw bangzah in na nuam ding hiam, tuuno mopawi tua vantungah puanpak silh in tawntung nopna tawh kidim ding. Aw Zion ta, lei buainate maimit suan ken. Na mainawt in Jesu Pasian na bek sem in. I khualzin hun sawt nawn lo ding, gupna nin mual a khum dek ta, thangvang sang nuam khau bang ciah ding hun hong nai ta. Halleluiah, Jesu meitung hong kumsuk ding. Tua ni ciangin na misiangte hong pito ding. Aw bangzah in na nuam ding hiam, tuuno mopawi tua vantungah puanpak silh in tawntung nopna tawh kidim ding. Aw bangzah in na nuam ding hiam, tuuno mopawi tua vantungah puanpak silh in tawntung nopna tawh kidim ding. Biak Jesu min thang ngai ta hen. Halleluiah. Ging lo a hiam cia. Ging kei le i hong ngaih khol loh tawh maw, kiza kei kha leh a lusu khawng om kha le cin uh cia maw. Ina lungdam hang ei, hih bangin ah Pasian min phatna hong sa hi, Pu Piang No, te Tang Piang No thupha, Pasian in a mailam ah Pasian min phat zo semsem dingin a thupha hong piaksak ta hen. Ina tua tungin ah Pasian in ah, dena Sia Khup in a gen le lungsim ah tampi tak om hi in ah, tuni pen mawtaw thak thum om ci leng, anpal nipi hi lai ci o. Mai kum ah zong anpal nipi om leuleu ding in ah, i theih loh hang sia teng li bangin bel mawtaw khat tek a ngahna mel zong kithei lo ve maw. Tua na sipuai te uh hong senpi khin tek le maw. Halleluiah. Sipuai i cih pen kigen thei lo hi. Nunglam a Sia Suan bangin a cih pen bang hiam cih leh kha khat in ah sawm a khat pen teng khat ta khia ding cih khawng pen thu ngetnget sak a ve sia ten. Ahi na, tuate khawng zong hi thei lo di cih om thei lo ve maw. Tua hi na tuni in ah i anpal piakte zong pen bel khaici nuntakna dingin ah, Pasian mite a dingin ah, Pasian mite i khantoh ding, leitungah zong vantung gam bek ngah hi lo dingin ah, mate, leitungah zong nuamsa ding cih pen Pasian in ah a mite pen a maimai a nungta ding hong deih lo. Tun bang mawtaw thak tawh tai viauviau ding, kibeh laplap cih khawng mate, Pasian in ah taksa hi zongin ah, kha hi zongin ah pen i pawlpi pen hong lamto mahmah in ah, i mitte hong keuhsak in ah, i pumpi mahmah zong hong cidamsak in ah, hih bangin ah thupha i sansanna pen Pasian a dingin ah na hih zawh zahtan a na kipiakna, i kipiaknate pen Pasian in ah mawk suaksak lo in ah, tua manin ah khaici pen i vawh khaici pen a ki-at hi mah bangin ah mai kum ah zong, mate, mai kum ah zong anpal mawtaw a khia zo dingin ah Pasian hih teng lak panin ah sipuai tama khempeuh i vekin ah, sipuai tama i ta hi ve. Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Amen ci lel sin vua le khat peuh om mai di vaw. Ken bang tua dan khong thupi sa peuhmah ngei in, cing nai lo deuh hi kei la maw. In mawtaw khat khong pia ding, birthday le sawng khong ah mawtaw khat khong kipia ding. I siate khong bang pen mawtaw 2024 model khong mai kum ah a pia di nu, a pia di pa na hi na mel zong kithei lo ve. Maw, thu ngen le cin Pasian in ah hong phungvuh peuh le pen ni khat thu ah pen million na, billion na kisuak thei hi leitung pen. Tulai pen tua i khangnote bang technology pen khang mahmah in ah, piakkhiatna zong pen tun, themci khat gen beh pak leng mate, ya, hunpipa thalak kal in ah. Piakkhiatna zong pen sawm a khat ahi zongin maw, 10, 20 cih khawng a, sawm a khat khawng a pia tenten khangnote khawng om hi in ah, minin bel gen kei ning. Kei bangin, aw, hih zah tak a pawlpi sungah pen, Pasian in ah pen, thupha hong piak nading zawi hoih a mut om ai ve maw ci-in ah, kei bangin khangnote bang pen thupi sa mahmah kei ve. Sawm a khat i cih pen pek khat zong sawm a khat in ah, pia khat zong sawm a khat hi. A tawm a tam hi lo in ah, a man tak a i khiat ding pen sawm a khat hi in ah, tua bang a biakpiakna khawng ah, piakkhiatna khawng ah a kipan pen khangnote, papite bel understood ci phot ni maw, nupite a thei ci phot ni, i khiat le khiat lo thu tuam. A khangnote bang pen tua bang a om cih ka muh tak ciangin ah pen kei bangin ah, aw, Pasian in ah thupha a piak ding mite pen damdam in ah, lampi Pasian zawi khunkhun sak hi cih pen ka muhna hi. Tua manin ah, Pasian a ding a piakkhiatna kuamah pen, a kisik om lo hi. In ah, tu in ah, tam gen leng zong gen nop tam lo ka leh. Tua zah ci phot ni in ah. Bangmah zong ding photphot ni ei. Ding photphot ni ei, hunpi sam ding hi ta hi hang in ah. Dente hunpi khit teh, anpal tawh kisai pen Upa Sum Mang in ah ama i hoihsak dan makaih ding cih zong tua zong dente a kigen khol hi in ah. Hunpi pa in ah tuni, a kiginna khempeuh Pasian in ah, thupha hong piaksak a, a gelna, a sawmna, a kiginna te khempeuh i biak Pasian in ah hong zasak ta hen. Khutbetna tawh muak ziahziah ni in ah, hunpi pa sam hi ni. Halleluiah. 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 Tuni piakkhiat theih ding hun pha hong pia in ah, hih ciang makaih Topa in minthanna ngah masa ta hen. Na tu dih vo. Mai zong deih dandan zat theih ding maw? Topan thupha hong piakna khat zong hi ei. Ci ni. In ah tuni hih lai munah hun zanga kong dinna pen kei zong lamdang kisa e. Bang hang hiam cih leh tulai i khuahun ci ding hiam, a pualam ei bel hi lo e, ei hih lai hih sungah omte hi lo in ah, a pualam khawng panin ah a kigen tak ciangin ah piakkhiatna anpal vai ahi zongin ah, sawm ah khat cihte a kipan ahi zongin ah, siate in a gen ciangin ah amau ah ding a gen dan khat a tuat in ah, tua hi ciangin ah, a dangte in a dan khat ci ding hiam, tuni ka gen siam loh hang, Lai Siangtho sung mah om maw, tu hun piak hun lai mah maw bang maw cih pen ka gen theih bangin kong gen nuam a, tua hi in ah, den a i zaksa mah bangin tu kha sung pen Topan thupha hong pia in ah, pawi tuamtuam ci dih hiam, ni thupi tampi tak om in ah, Good Friday a kipan ahi zongin ah, Palm Sunday panpan ni maw, Palm Sunday a kipan ahi zongin ah, Good Friday cih bang, Resurrection Day ci leng, Sia Michael deih zaw deuh le kilawm maw? Easter Sunday cih sang. Tua dan in ah pawi thupi hon khat om suksuk in ah, tua teng ah, board lam pan ei thei bangin ah, upate chairman a kipan kiseh suksuk a om ciangin ah tuni hih lai munah ken hun a tangkha hing cih hi in ah kei i gensiamna zong om tuan lo ding, a siam pen, a thei pen cih zong kihi tuan lo hi napi in ah tuni in ah hih lai mun ka ngahkhak zong Pasian deihna hi inteh cih tua khat hong gen nuam ing in ah tua hangin ah tuni kei hong dim thei hing cih tua thu masa in ah hong gen hi ning. In ah den ah i zaksa mah bangin ah i pawlpi sung Topan thupha hong pia in ah mawtaw hoih nono maw, hiah an pal ni a mawtaw a sensang mahmah 2023 model ki-ap ngiat cih pen a beisa hun a mawtaw i lakte tawh ka tuat ciang i sen khat pen sang mahmah hi cih pen mu ing. Tua hi in ah tuni a ki-ap khak sese pen bang hang hiam cih ka ngaihsut ciangin ah an pal thupha hi kha ding hi cih pen tuni in ah kei muhna hi in ah tua ahih manin ah piakkhiatna thupha hangin ah Pasian in i neihsate hong behlap in ah i neih ngei loh vante hong neisak in ah tuni in ah i piak zawh loh ding vante hong piasak in ah i kitangsap ahi tanu tapa zong hong pia in ah, halleluiah. Tuni in ah Pasian thupha tampi tak i sannate pen tuni in ah i piakkhiatna hang ahih manin ah tuni in ah Pasian pen piakkhiatna Pasian ahih mah bangin ah piaktak semsem hi. Tam pia semsem leng aman zong a hoih semsem hong pia, a tam semsem hong pia ahih lam pen tuni in ah teci khat zong ahi mai tam maw cih khat tuni in ah mawtaw ki-apte a kipan ahi zongin ah i neih ngei loh van le na innkuan sung a kipan ahi zongin ah tuni in ah Pasian thupha tampi i muh i zak manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang cih zong tua zong hong gen nuam ing. In ah Lai Siangtho pen piakkhiatna bel tampi tak om in ah ahi zongin ah i deih deuh ci ding hiam, tuni i bulphuh deuh ding pen chairman-te a kipan hi ta leh hih lai-ah hun neihsa apte a kipan hi ta leh tuni in ah i deihna khat Lai Siangtho tang pen kibang kim pian in ah, in tua ahih manin ah hih zong Pasian deihna khat hi inteh cih khat tua Lai Siangtho hong sim masa ning ei. Paunak a lian 3 a neu 9 le 10na i sim tak ciangin ah na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hi leh na ansalte an tawh kidim dingin ah lenggahzu a dimin na nei ding hi cih Pasian i thupha piak hi. Tua khit teh Malakhi a lian 3 a neu 10, 11na sim dih ni ei. Ka biakinn ah an om theih nadingin sawmah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et dih un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi ka hong piak na mu ding uh hi. Lo panin a piang na ante uh kauphe ka nesak nawn kei ding a, na lengguite uh gah pha mahmah ding hi, ci hi. In ah a nunung pen ding Lai Siangtho sim mah hipi pen ding ahih manin ah Korin nihna a lian 9 a neu 6 pan simsuk ning ei. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah at ding a, tampi a vawhte in tampi mah at ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim sung uh ah na ngaihsutna zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu tawh na pia kei un. Note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh le midangte na huhna zong ding zong na neih theih nading un Pasian in hong pia thei hi, ci hi. Lai Siangtho simna tuni hih lai muna piakkhiatna a nei a tate mimal kim a dingin Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. In ah ki-apna no tomcik khat nei ning maw. Topa Pasian lungdam ung, nangmah piakkhiatna Pasian na hi a, kote ading na nuntakna hong kipia in ah, Topa nong kiphalna in kote adingin Topa cidamna kha ah taksa ah nangma gupkhiatna ka ngah nang uh bek tham lo in ah, taksa mahmah thupha ngah ding Topa nong deih manin zawi tampi nong bawlsakna piakkhiatna tawh kisai tuni in ah a gen ding ka hi. Kei pilna siamna gen ding hi leng Topa ka gen ding bangmah om lo a, nangma hong kipiakkhiatna ahi zongin ah tuni in nong piak thuphate Topa gen ding ka hih manin a za ngai mite adingin nuntakna kilamna thak le nangma thu sungah piakkhiat nopsak semsemna thupha ka ngahna uh hi dingin lungdam ko in Jesu min suang na mainuai kong ki-ap hi. Amen. In ah piakkhiatna cih tawh kisai pen, piakkhiatna pen tampi tak om in ah, sum le pai ahi lo ci ni ei, i hun mahmah zong i piakkhiat theihna tampi tak om in ah, Pasian ah ding a zaw deuh in ci leng, Pasian ah ding ah i piakkhiat theihna tampi tak om in ah, i vekpi in ah ni khat sungah nai 24 ci ni. Tua pen i neih kikim hi napi in i piakkhiat pen khat le khat zong kikim lo in ah, i thupha ngah dan zong kikim lo hi pah in ah, cih dan khat in ah pai hi. Tua hi mah bangin ah tuni in ah piakkhiatna tampi a omte sung panin ah Pasian ah dingin a bukim a a kipia theite ci ni, piakkhiatna khempeuh a namkim a a kipia theite pen tuni in ah mi hampha penpen hi a, tua ding pen baih lo ci ding hiam, hamsa mahmah in ah, tua a haksat mahmahna pen bang hang hiam cih leh, tua i ngah ding thupha lian lua ahih manin ah, tua hangin ah hamsa in ah, tua hamsatna pen a manphatna le thupha i ngahna hi cih tuni in ah thu masa in ah hong gen nuam ing. Tua hi mah bangin ah piakkhiatna i cih den a i gen mah bangin, i gentehna zong hi, ahi zong hi pah in, i khangnote bang ci leng, ei kha khat sungah nipi tawpna meeting i pai pen 11 khawng ah i pai zong innkuan vai gelgel pian a om e maw, i paina didan khawng. In ah khangnote bang ci leng amau 11 pan ci bang pongman in ah pai in ah nipi ni sim tua bang a paikhia in ah, tua zong pen Pasian ah dingin i hun khat i piakkhiatna hi pah hi. Tua hi in ah tuni in ah kipiakkhiatna ci leng tampi tak om, i gen zawh loh ding tampi tak om a, ahi zongin ah tuni in ah i gen nop thu in ahih leh anpal nipi ni ahi mah bangin ah anpal piakna ahi zong sawm ah khat piakna hang a i ngah thupha pen tuni in ah gen nuam hang cih tua thu masa in zong kong gen nuam a. Tua hi mah bangin den in i gen mah bangin leitungah Pasian in ama gupkhiatna ngah ding bek in ah hong deih lo in ah, thupha mahmah i ngah theih nading, i san theih nading pen tuni in ah zawi hong khunsak tampi tak om a, in ah Efet a lian 6-na bang hi leh ci ni, nu le pa zahtakna pan a thupha pen bang hong pai hiam cih leh khansauna, cidamna cih hi in ah, ahi zongin den a i gen mah bangin anpal sawm ah khat cihte ahih leh Lai Siangtho sungah thupha kiciangtan lo ci zaw deuh ni. In ah, vantung kongkhakte hong in na a hoih tampi kong piak na mu ding uh hi ci. Tua ahih manin ah mawtaw hoih pen i neihna zong na na hi thei cih bang, pilna lam tawh kisai, neihna lam tawh kisai hi pha zaw deuh hi cih pen tuni in ah, hiah Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Tua hi in ah gupkhiatna i cih tawh zong kibang sa ing. Gupkhiatna i cih pen ka gen nopna, gupkhiatna i cih pen a khawn khong a Pasian in hong pia man mah. Ahi zongin ah Pasian mahmah, itna Pasian i cih mah bangin ama pumpi ngiat amah hong kipia in ah, hong kiphal in, tua mah bangin ah tuni in ah gupkhiatna i cih zong, Rom sung ahi zongin ah, Hebru Lai Siangtho sungte ah hehpihna hang hi cih hi in, en hehpihna i cih tak ciang a, hehpihna khempeuh a mawkna dan khat ah en tuat in, tua hi lo in ah, amah hong hehpih manin ah, ei mi mawh mi khial lai hong hehpih manin hong kipia cihna hi zaw in ah, tuni in ah tua hong kipiakna pen tuni-in ah hamsa tang pia mah hong kipia, hong kiphal ahih mah bangin ah piak ei, en zong i piakkhiat ding hong deih ahihna tuni-in ah a gen nuam ka hi a. Tua ahih mah bangin ah Lai Siangtho James a lian 2 a neu 24-na ah, mi khatpeuh in a upna bek hi loin a sepna tawh a kizuih ciangin Pasian tawh kipawl theihna ngah pan ahihna thu na thei uh hi ci. Tua hin upna bek tawh gupna kingah hi cih pen, ei lo zaw deuhte ci ni maw, ei lo zaw deuh in a upna huh tua dan khat ah a pai hi a. Ei ah ahih leh thu um ciang bek hi loin ah thuzui, thuzui i hihna tawh kisai in ah tuni-in ah sep ding, bawl ding, gentehna in ah thu i up khit ciang bangci kalsuan ding, den a Christian life a cih mah bangin ah i zawh le zawh loh thu tuam maw, i mai-ah kikhung lam, lampi tampi tak i sep ding, i bawl ding tampi tak om lai ahih manin ah tuni-in ah hih thupha i cih zong a mawkna kingah cih bang hi lo ah, ei mahmah kipiakhia, i piakkhiatna tungtawnin tua thupha hong pai na na hi zaw hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hing. Tua hin i upna dungzui mah in ah, i upna i kalsuan zia dungzui a thupha zong tua dan khat a kituat thei, kila thei hi. Tua hi in ah Positive Confession Theology cih hi a khat. Tua pen 1806 pan 22 kikal sungin ah thang, tua upna pen khang mahmah in ah tua pen bang hiam cih leh dam zo, hau zo cih hi in ah, tua pen ka ngaihsut tak ciangin ah tua tungtawn in ah upna, i upna tua dam zo, hau zo na khat peuhpeuh pen upna thupisak lua ci ding hiam khat in ah tua dan khat ah i lak man a, i upna zong tua dan khat in ah pai hi cih pen kei bang ka muhna hi. Gupkhiatna i ngah dan maw, tua dan ah pai in ah, tua ahih manin ah hih gupkhiatna i cih zong Jesu um peuh leng, Jesu keima Honpa Gumpa in sang peuh leng cih ziau khat a kila ahih manin ah hih pan a hong pai hi ngel ding hi cih pen ken ka ngaihsutna hi. Tua hi in ah ei ah leuleu ciang bang hiam cih leh i upna tawh kisai gen ni ci leng, vaikhakna om, tua khit teh sepkhiatna om cih bang in ah ei upna hi in ah i genteh theih ding in ah, Mate 28:19-na bang, leitung khempeuh ah vak kawikawi in lungdamna thu hilh un cih hi in, Marku a lian 16, a neu 16-na ah lungdamna thu hilh in tui a kiphumte in gupna ngah cih hi in ah, tua hi in ah Rom a lian 6-na a neu 3, 4 ahi zongin ah, tua khit teh Kolose a lian 2 a neu 12-na sungah i et tak ciangin ah tua tuiphumna pen Jesu Khrist tawh sihkhopna in ah, sihna pan a thawhkhopna cih danin na gen in ah, tua Jesu min a kituiphumna pen gupkhiatna ngahna, mawhmaina ngahna ci-in ah tua dan khatin en i khen a, tua dan khat mah in ah i upna pen, upna cih pen um cih ziau tawh kicingsak lo in ah i sepkhiatna, i kalsuankhiatna in ah eite gupna hong pia hi cih pen tu-in ah i Lai Siangtho simna mah bangin ah James a lian 2:24-na ah mi khatpeuh in a upna bek hi lo in ah a sepna tawh a kizuih ciangin ah Pasian tawh kipawl theihna ngah hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah Pasian tawh i kipawl theih nadingin ah i sepkhiatna kisam ahih lam pen tu-in ah Lai Siangtho in upna bek kicingsak lo in ah sepkhiatna tawh a kalsuan tak ciangin ah Pasian tawh kipawl thei pan hi hang cih pen i Lai Siangtho ah hong gen ahihna tuni-in ah i upna tawh kisai neu khat hih pen upna tawh kisai i gen nop thu masa hi kei in ah, tua dan khatin pai hi cih pen kei bang a mu hing. Tua ahih manin ah a zaw deuh in ah ei UPC a kicite, nungzuite, sawltakte upna nei a kicite pen thu um ciang bek hi lo in thuzui cih mah bangin, thuzui mite ahih mah bangin ah, damna ahih leh i upna tungtawn a damna kingah mah hi. In ah Jesu, Topa Jesu mahmah in zong a gen bek tham lo in ah, healing power ci-in ah cidamsakna, vangliatna a piak zong Lai Siangtho sungah, cina damsak ding, Gulte man ding, sihna gul dawn ding, si lo ding, ci-in ah Lai Siangtho sungah nungzui sawltakte tungah tua vangliatna a piaksa hi. Tua pen man mah hi. Ahi zong hauhna, leitung thupha a dangdangte ci ni ei, khansauna, sum le pai neih theihna, hauhna, nopsakna i cihte ahih leh, tuni-in ah bang pan a hong pai hiam cih leh, tua bang maimai tawh kingah lo-in ah, tua bang a thupha hawm cih mai ziau tawh kingah lo ahih manin ah, tuni-in ah eite tua dinmun ah ding lo-in ah, upna tawh kalsuanna le upna tawh sepkhiatna lamah, tuni-in tua tawh thupha ngah sawmin piakkhiatna tawh thupha ngah sawm ahi dingin, a tate tuni piakkhiatna a piakte khempeuh Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. In ah, tua hi in, hih sawmah khat tawh kisai pen den ah i gen khat hong zom kik leng. Pawlkhatte in a mi gen dan hi. Tulai thudotna ahi zongin ah interview cih dan khawng tam mahmah maw. Interview na khawng tam mahmah in. Ahi zongin ah ei upna dan tawh a kigen zong om, Lai Siangtho in ci hi ci-a a gen zong om. Tua hi in ah hih tawh kisai tawm khat ka gen siam kei zongin ah ka gen nuam a. Sawmah khat, Malakhi a lian 3 a neu 10na pen, ahi zong a tunglam en to lehang, Pasian na hong guksak cin, siate in pulpit tung panin ah mipite kawk hun hi nawn lo hi. Hih pen, hih sawmah khat piakna pen bei ta hi. Sawmah khat bek piak ding hi loin, sawmah sawm, za ah za piak hun hi ta hi. Tun pen thukhun thak hun hi, ci-in ah a gen sia pawlkhat om thei hi. Tua hi in ah, hih tawh kisai pen Lai Siangtho a paidan khat hong gen nuam a. Lai Siangtho pen Piancil pan kipanin ah Mangmuhna ciang i et tak ciangin ah Pasian hong kipiakna cih bang hi in ah, a panna Piancil pan mihing hong kipiansakna pan en toto lehang, Lai Siangtho i cih pen a banban ah hi ci-a a pai toto, a pai toto hi in. Tua hi in ah, gupkhiatna i ngah theihna, mimawh i tan khit ciang gupkhiatna i ngah theih nang, tua khit ciangin ah gupna i ngah khit ciangah i sep i bawl ding den ah i cih mah banga piakkhiatna tawh Pasian maipha zong a, Pasian lungdamsak ding i hih leh tua sep dingte cih bang a banban in ah thu um mi khat i sep ding om to in ah, tua khit teh Lai Siangtho Mangmuhna a lian 21, 22nate ah bang tawh hong kikhum hiam cih leh, van thak le lei thak, Jerusalem thak, Jesu Khazih hong pai kik ding, ci-in ah Jesu hong pai kik ding tawh, leitung bei ding tawh, tuni-in ah Lai Siangtho bupi khempeuh kikhup hi cih pen tuni-in ah ka gen nuam a. Tua hi in hih Lai Siangtho Piancil pan Malakhi kikal pen ahih leh dispensation ci-in ah hunkhenna tawh i et tak ciangin ah ei gupkhiatna hih sung peuhmah gupkhiatna i ngah nang om lo hi. Tua pen gupkhiatna lampi ah ci ni maw? Gupkhiatna lampi ah pen gupkhiatna i ngah nang lampi om lo hi napi in, tuni-in ah hih pen etsakna, Lai Siangtho a om nak leh etsakna a tang, ahih kei leh pulakna cih bang om toto in ah, tua ahih manin ah hih Lai Siangtho thukhun lui teng khempeuh a etsakna hi cih pen tuni-in ah a kizang lo hi tuan lo a, tua teng khempeuh etsakna hi cih tuni-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah Lai Siangtho ci leng tampi tak om, commentary, Lai Siangtho bu cih khawng ahi zongin ah, tua khit teh Apocrypha bu 14 cih khawng ahi zongin ah tampi tak om a, ahi zong en hih Piancil thukhun lui 39 le thukhun thak 27 i zatna a hang pen canonicity a kici, hih pen Pasian kammal hi. Hih teng pen den a i cih mah bangin ah a kizang kim hi in ah paihkhiat ding bangmah om lo. Inspired of God, Pasian i pumop ngiat hi ci-in ah, i paihkhiat ding omsak lo in ah, tua bangin ah thukhun lui a teng khempeuh thukhun thak ah hong pulak kik, hong kizom toto ahihna pen tuni-in ah a kipsak pawlpi ihihna pen tuni-in ah ka gen nuam a. Tua ahih manin ah hih thukhun lui a piakkhiatna sawmah khat pen a sawmah khat lianin thukhun thak ah a gen loh hang hih piakkhiatna pen a bei hi tuan lo in ah tuni ciang dong Pasian kammal hi ci-in ah a zang pawlpi ihihna pen tuni-in ah hong gen nuam hi zaw ing. Tua hi-in ah pawlkhat in bangci gen lai hiam cih leh hih sawm ah khat pen thukham dan khat in gen in ah, Mosi thukham dan khat khawng in kigen in ah, ahi zongin ah Mosi thukham ahi lohna pen bang koi mun ah kimu hiam cih leh Piancil a lian 14 a neu 20na i et tak ciangin ah Abraham in ah Lot pen gal sungah om in ah a zi a tate tawh a om tak ciangin ah Sodom le Gomorrah mat thuak in ah a om tak ciangin ah Lot in honkhia dingin va pai a, tua gal a zawh tak ciangin ah tua gal zawhna hangin ah Melkhizedek siampipa i tungah sawm ah khat a piakna pen kimu hi. Tua ahih manin ah ka gennopna bang hiam cih leh Piancil hun in ah Mosi thukham pen om nai lo hi. Tua ahih manin ah hih pen thukham dan a, Mosi thukham dan a i tuat ziau leh Pasian i thusim a thei, Pasian i thusim a tel Moses in ah, Abraham in ah tua hun lai pekin, Piancil hun lai pekin zang ahih lam pen tuni in ah a thukin ci ding hiam, tuni in ah hih lai mun ah a gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua siampi Melkhizedek pen ka khangtang thu a kikan tak ciangin ah khanggui nei lo hi ci-in ah tua pen den a i gen mah bangin hih Lai Siangtho Lui sunga a gen kammal pen etsakna hi cih mah bangin ah tua khanggui a nei lo Jesu Khazih eite i Gumpa Honpa dingah hong kipiakna, amah pen siampi lian pen ahihna pen Hebru a lian 4 a neu 14na sungah vantung a tung khinsa siampi lian Jesu nei khin i hih manin ah i sansa lungdamna thu ah kiptakin om ni cih Hebru Lai Siangtho sungah, Thukhun Thak sungah hong gelh kik hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua siampi lian Melkhizedek pen tungah Abraham a kipiak mah bangin ah tuni-in eite i siampi lian pen ahih leh Topa Jesu ahihna pen tuni-in ah hih lai munah mu thei hi hang. Tua hi in, tua bek tham lo-in ah, den a i gen mah bangin ah Topa Jesu hong si in ah tua siampite i nasepna ci ni ei, hih ei biakinn dan hi leh hiah pulpit, i pulpit umna puandalpi pen phel nih kisuah hi. Tua kipat pen siampi hihna teng bei khin hi cih dan khawnga a gen zong om maw? Tampi takin za ding hi hang. Siampi hihna teng bei khin hi. In ah numei pasal ahi zongin ah minam kideidanna teng bei khin hi ci hi in ah, den a i gen mah bangin ah hih pen gupkhiatna lampi, tua Jesu Khazih eite a dingin ah tuuno tangah hong kigo, tua Jesu Khazih pen eite tangah hong kipiak tak ciangin ah, ei a dinga hong sih tak ciangin ah tua tu biakpiak nadingin tuuno si cihte kisam nawn lo-in ah gupkhiatna lampi tawh a gen ahihna pen tuni-in ah hih lai munah ka gen nuam a. Tua ahih mah bangin ah thupha tawh kisai sukha lo-in ah tuni-in ah hih sawm ah khatte a kipan ahi zongin ah hih lai munah a beina om lo-in ah eite a dingin den a i gen mah bangin tua Jesu Khazih siampi lian pen i neih pen tuni-in ah eite kiangah om nawn lo ahih manin ah amau nasem ding hiah siampi i nei a, tua i siampite pen Jesu Khazih tang ci ding hiam, Pasian tanga leitung mitmuh a Pasian tanga nasemte ahih manin ah tuni-in ah en hih sawm ah khat piakkhiatna pen amaute tungah a pia i hihna pen tuni-in ah gen nuam ing. Tua hi-in ah hih pen tulai i siate dinmun tawh a kibat lohna, nidang tanglai siampite na hih leh bangci kipiak hiam cih leh tua sawm ah khatte ahi zongin anpalte ahi zongin ah a kipiak tak ciangin ah Israel i suante sung panin ah Levi mite cih bang ahi zongin ah tua khit ciang tua sawm ah khatte tagahte meigongte piak ding cih bangin ah siampite piak ding cih bangin ah, Aaron siampite piak ding cih bangin ah a khen a khen in ah om suksuk in ah, tua hi-in ah tuni-in ah i gen nopna ah pen hih tawh kisai pen En siampi a i neih kua hiam cih leh tuni-in ah i siate hi a, ordain ngahsate khempeuh pen siampi ci-in ah min i pia a, tua ahih manin ah amau Melkhizedek siampi om nawn lo. Tua khit teh Jesu Khazih siampi lian pen om nawn lo ahih manin ah leitung a dingin amau i Pasian i sik le nek tangin ah tuni-in ah i siate a piak hih lam pen tuni-in ah i telsa banah tuni-in ah hih pen tua puanpi kiphelhamna hangin, minam hihna gentehna in tua i suan le khak teng bek siampi hi ding cihna teng bei, minam tawh kizui a gupkhiatna ngah ding, ngah thei lo ding nam i cihte a bei hi-in ah, tuni-in Pasian nasem ahih leh sawltakte nangawn in zong thukhun thak panin ah Pasian nasepna maban hong zomto in ah amau mahmah pan ah hong kipanto ahih mah bangin ah tuni-in ah hih i siampite tungah hih sawm ah khatte a kipia hi. Tua tawh kisaina om lo hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hing. Tua hi-in ah i siate dinmun tawh a kibat lohna den i gensa mah bangin ah amau hun lai-in ah hih sawm ah khat pen siaten tua siampite in pia lo ci ni. Siampite in pia lo in ah amau a kipia teng bek sang in ah tua banga siampi a sem hi a, tuhun tak ciangin ah i siate i mawhsak nang om lo a, amau mahmah in zong amau ip sung sawk a tuni ciang dong sawm ah khat mah a pia, an pal mah a pia i hih manin ah tuni-in ah ka gen nopna ah mailam ah zong hih dan a gentehna in hih sawm ah khat khawngte pen siate gen ding hi kei e, an pal piakna khawng siate gen ding hi kei e cih dan lamin paisak zaw lo in ah siate mah in hong gen hen la hi leh tuni-in hih pen gupkhiatna i ngah banah lei thupha mahmah i ngah theih nang Pasian in kong hong honsakna i thupha lian pen i siate mahmah in hong gen ding hi zaw lo hiam cih pen kei i muhna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i siate mahmah in zong mailam ah hih tawh kisai piakkhiatna thu a kipan amau a ci le sa sepna bawlna ah ahi zongin, piakkhiatna ah ahi zongin sia i hih lai tak ci mai ni ei, zaw deuh in ah Pasian na sem ah i kipumpiak laitak kan a kipiak zawhna om lo ahih manin ah a kipia zozo mah in a gen pen zong tampi tak hoih ahihna tawh kizui in ah mailam ah upa lam cih dan ahi zongin ah a kuakua lam zongsang zaw lo in ah i siate mah in hoih takah hong gen toh pen tuni-in ah hoih zaw ding hi cih pen tuni-in ah siate thapiakna le tuni-in ah tua dan khat in ah hong gen hi zaw ing cih tua hong gen nuam ing. Tua hi-in ah an pal piakna i cih pen den a gen mah bangin Paunak a lian 3 a neu 9-na ah a genna i muh mah bangin ah na neihsa le na an palte tawh Topa zahtak in cihna, cih ahi mah bangin ah tuni-in ah an pal i piaknate pen Topa Pasian i zahtakna hi cih pen tuni-in ah kimu thei hi. Tua zahtakna thaman in ah den a Lai Siangtho sungah a gen kammal om mah bangin ah i an belte an tawh kidim a Pasian thupha tampi i san nang ahihna pen tuni-in ah i mu thei a, tua ahih mah bangin ah an pal piakna in ah Pasian i zahtakna piakkhiatna hi cih pen tuni-in ah i theihsa banah tuni-in ah a kigen nuam hi hang. Tua ahih mah bangin Thuhilhsia a lian 7 a neu 18-na ah Topa na zahtak nak leh khat peuhpeuh na sepna ah na mavang ding hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian zahtak ci-in bang i zahtakna in bang tawh lak thei, piakkhiatna tawh kilak thei maw? Pasian it ci i itna pen bang tawh kilak thei? Den a i gen mah bangin i hunna i kipiakna tawh kilak thei, i neihsa i piakkhiatna tawh kilak thei, na sem a i piakkhiatna tawh kilak thei ahih manin ah tuni-in ah Pasian i zahtakna pen, tuni-in ah an pal i piakna pen Topa i zahtakna ahih manin tua zahtakna hangin ah piakkhiatna, sepkhiatna khat hi, gah hi cih pen tuni-in ah gen nuam hang. Tua khit teh an pal piakna in ah Topa Pasian i pi bawlna hi cih tuni-in ah pi cih ciangin ah thupit bawlna, siampi hihna hanga i piakkhiatna cih hi-in ah, tua hi-in ah den a i gen mah bangin ah Hebru a lian 4 a neu 14-na sungah siampi lian Jesu i nei a cih mah bangin ah tuni-in ah tua siampi lian Jesu tangin ah tuni-in ah hiah pawlpi ah dingin ah i siate pen en siampia i neih ahih mah bangin ah tua i pibawlna amaute Pasian i sik le tek, sik le nek tanga a sem i siate tungah tuni-in ah a kipiakhia ahi hi cih pen tuni-in ah anpal piakna tawh kisai gen nuam hang. Tua hi-in ah den a i gen mah bangin ah piakkhiatna i cih pen hong pankhia kua hiam cih leh Pasian mahmah, eite Pasian mahmah piakkhiatna hong kipankhia hi-in ah eite i Pasian banga a kipiakhia Pasian dang kuamah om lo hi cih pen i theihsa hi. Milim biate khawng ahi zongin ah amau Pasian ahih leh amau sang upa lo zaw ci phial ding i hiam? Amau bawltawm ngiat in ah amau bawltawm milim khawng a biate nangawn in piakkhiatna mah thupi sa veve. Tua pen bang hang hiam cih leh thupha ngahna cih Lai Siangtho sungah a muhna tungtawn in ah tuni-in ah amau zong piakkhiatna thupi na na sa in ah eite Pasian ahih leh den a i gen mah bangin ah, mihing a it, mihing a bawl Pasian le mihingte a dingin gupkhiatna i ngah theih nadingin ah a nuntakna mahmah hong kipia Pasian hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua hi-in ah Pasian pen mihing a itna a kigen, a pualamah a kigen khat bang hiam cih leh Piancilna sungah Pasian in mihing a bawl in ah, ni guk ni-in bawl ahihna pen bang hanga Pasian in mihing it mahmah napi-in a ni guk ni-in bawl pan hiam cih tua dotna khat tawh kisai pen hoih ka sak mahmah khat pen Pasian in mihing a bawl in ah a ni guk ni-a a bawl pen bang hang hiam cih leh mihing pen it lua mahmah ahih manin ah a ni guk ni-in bawl a, ni masa ni-in Pasian bawl, Pasian in mihing bawl hi zenzen leh, a gilkial ciang a piak ding an om lo ding, a dangtak ciang a piak ding tui om lo ding, van le nate a kisap hun in ah a zat ding nate om lo ding ahih manin tua i zat theih van le nate khempeuh a kicin khit ciangin ah mihing bawl pan hi ci-in ah na na gen hi. Tua pen hi ka sa lua mahmah a, tua ahih manin ah Pasian in ah tua zahtak a mihing khual a mihingte hong it Pasian ahihna pen, Piancilna i et ciangin ah kiphawk sansan hi. Na khempeuh a kicin ciang i vanzat ding i kitangsap khempeuh a cin khit ciangin ah hong khual luat manin ah tua teng khempeuh a kicin khit a ni guk ni-in mihing hong bawlna pen hong it luat man na na hi zaw hi cih pen tuni-in ah, i gen nuam a. Tua hi-in ah Pasian in mihing a itna pen Piancil lian 1:39na ah zong na na gen in ah, tu-in ah mihing bawl khit tak ciangin ah, leitungah gah le teh a suang ding singkungte ahi zongin ah, a gah ding kungte ahi zongin ah, na nek theih nadingin ah an dingin ah kong pia hi ci-in ah Piancil a lian 1 a neu 29na ah na na gen hi. Ahi zongin ah tua ciang tawh Pasian in hun sa hi napi-in ah, en mihing in kikem siam lo ci ding hiam? Ei le ei kikem siam lo, Pasian thukhun palsat a i omna hangin ah, Johan a lian 3 a neu 16na ahi zongin ah, Philippi a lian 2 a neu 6 pan 11na ahi zongin ah Pasian mahmah hong nusia tuan lo-in ah ama nuntakna mahmah tua teng hong piak tawh kicing ding hi napi-in en i kep siam loh manin ama nuntakna mahmah tawh hong tankhia, itna hong lak tua Jesu Pasian hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih mah bangin ah Philippi a lian 2 a neu 6 pan 11na ah Jesu Khazih pen eite a dingin hong kipiakkhiatna a na genna ah pen Pasian tawh kizakim ding pen aman thatang hat thu suang lo-in ah, amah le amah hong kiniamkhiat in ah, singlamteh tung nangawn ah, mihing limpua in hong pai in ah, singlamteh tung nangawn ah sih ding a ut Pasian hi cih tuni-in ah ei upna sanna ahih mah bangin ah, Pasian kim lai van tokhom nusia in ah leitungah itna lakah hong pai tua Jesu pen tuni-in ah eite hong it, eite tungah piakkhiatna hong nei Pasian hi cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua hi-in ah leitungah thu um mi a kicite sungah Pasian hong itna pen kuan tel penpen ding hiam cih A kikat tak ciangin ah leitungah mihingte i pianna pupi a kici Abraham, eite pianna mah upna lamah i pupi Abraham mah in tel pen ding hi cih pen a tamzaw i muhkhiatna hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah Abraham tungah a tapa ngen in ah, a tapa tawh biakpiakna pia dingin ah ngen in ah, tua pen a tapa a it lo hi tuan lo a, a it penpen a ta mah ngen in ah a piak tak, a kalh tak ciangin ah aman zong Pasian hong kalh ahih leh, Pasian hong cih ahih leh ci-in ah na na zui in ah, hamsa tampi in ah, a it penpen a tapa pen Pasian a dingin a piak manin ah Abraham in ah Pasian lawm cihna zah dong a ngah theihna le leitungah hih zah a thupha a ngah theihna pen tuni-in ah a tapa a piakna tungtawnin ah, Pasian in ama lawm zah dongin ah genteh a, tua ahih manin ah hih Pasian i hong itna, hong kipiakkhiatna pen a ta tawh teh tak ciangin ah Abraham zah a a feel, Pasian hong itna pen a feel pen kuamah dang om lo ding hi cih pen tuni-in ah, leitung thugen siamten a na muhkhiatna hi. Tua hi-in ah Pasian itna den a i gen mah bangin ah Pasian itna a liat semsem le i piaknopna pen lian semsem cih Pasian bek zong hi lo maw. In ah ei zong tua dan mah hi. Nupa kikal ahi zongin ah, lawm kingaite ahi zongin ah, nungak tangval ahi zongin ah, i itna a liat semsem le i hun a kipan i neihsa ahi zongin ah na khat peuhpeuh pen i piakkhiatna pen, i piaknopna pen lian semsem. Tua ahih mah bangin ah, Pasian itna a let mah bangin ah tuni-in ah eiten zong itna bangzah an, Pasian tungah itna bangzah nei i hiam cih ei le ei i kilah theihna ci ding hiam pen tuni-in ah i piakkhiatna tungtawnin ah Pasian it zahzah pen a kilang ahihna pen tuni-in ah gen nuam hang. Tua hi-in ah lai ka simna khat ah hoih ka sak mahmah kammal khat pen bang hiam cih leh, "You can give without loving, but you can love without giving," cih dan khat om e. Tua pen bang hiam cih leh, itna loin kipia thei hi napi-in ah, ahi zongin ah piakna om loin na it taktak thei kei hi cih kammal hi. Tua hi-in ah na khat peuhpeuh pen itna om loin kipiakhia ziau, ahi zongin a manpha khawng le na khat peuhpeuh a ithuai zaw deuh bel it lohte tung, den a i gen mah bangin itna a lian lote tungah, itna a neih lohte tungah i piakkhiat ding pen baih lo maw. Ahi zongin ah tuni-in ah i piakkhiat i cihte pen itna hanga piakkhiat na na hi zaw ta hamtang in ah, tua ahih manin ah itna lo tawh pia thei hi napi hangin ah tuni-in ah piakkhiatna om loin ah it taktak thei lo hi cih pen tua ahih manin ah Pasian pen, Pasian tawh kinai semsem nuam, Pasian it semsem nuam i hih leh pen i piakkhiatna tam semsem, i sepkhiatna tam semsem, i itna lian semsem, Pasian tawh kinai semsem cih dan khat in ah, Lai Siangtho in a gen kammal hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua hi-in ah bang tawh kiteh thei hiam cih leh Luka lian 12:34na ah i lungsim ahi zongin, i sepkhiatna ahi zongin ah i piakkhiatna pen a tam penpente tungah i itna lian pen ahi zong, ahih mah bangin ah tuate tawh pen a kinai semsem hi pah hi hang. Tu laitak bang it pen i hiam, i lungsim ah bang om pen a hiam cih kidong lehang pen gentehna in inn bang, inn lamah bang kitai mahmah ci mai ni maw. Inn bang tawm man vet lo, i bill khawng zong tam mahmah ci mai ni. Tua hi-in ah ka inn ahih kei leh ka mawtaw a ci om thei ding hi hang. Tua pen bang hang hiam cih leh i piakkhiat tam ahih cianga, tua ahih manin ah i lungsim zong tua tungah, i piakkhiat a tamnate tungah i lungsim zong om ahih manin ah tua pen i it penpente na na hi pah hi. Tua ahih mah bangin ah Pasian tawh i kinai nop semsem leh i piakkhiatna tam semsem leh Pasian tawh kinai semsem ding hi hang cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua hi-in ah biakpiakna i cih pen den a i gensa mah bangin biakpiakna ahih nak leh piakkhiatna tawh tonkhawm den hi. cih pen Lai Siangtho sungah i muh hi. Biakpiakna pia in piakkhiatna om lo cih. A kua a kua den a i gen mah bangin a nungta Pasian bia lote nangawn in biakna nei in ah piakkhiatna mah tawh amau na na tonsak hamtang hi. Tua ahih mah bangin ah Lai Siangtho lui sung i et tak ciangin ah meihal biakpiakna, piakkhiatna tampi tak om in ah tuate sungah thunuam a biakpiakna ahi zong an tawh biakpiakna, mawhna hanga biakpiakna cih bang om in ah tua piakkhiatna, biakpiakna om sim in ah piakkhiatna om den. Gentehna in bawng tawh biakpiakna ahi zong, tuu tawh keel tawh ahi zong in ah vakhu cih bang ei neihna dungzui ah, ei piaknopna dungzui in ah tua dan in ah piakkhiatna lo tawh biakpiakna kipia thei lo hi cih pen Lai Siangtho lui sungah mu hi hang. Tua hi in ah tua a piakkhiat tak uh ciang zong piakkhiatna i cihna sungah den a i gen mah bangin ah i it pente tungah a hoih pente na kipia nuam i cih mah bangin amau zong biakpiakna a neih tak ciangin ah a ganno ahih leh a cidam zaw deuh maw, a thahat zaw deuh teng mah, a thahoih, a thau zaw deuh ding teng mah cih bang Pasian in zong deih pen ahih mah bangin tua dan tawh a sik bang lo na hoihte mah tawh Pasian biakpiakna na na nei ahihna tawh kizui in ah tuni in ah ei zong tua dan in ah a hoih pen mah tawh Pasian bia lehang Pasian pen a hoih pen mah tawh Pasian a kilawm Pasian hi cih pen tuni in ah gen nuam hi hang. Tua hi in ah hih ka gen tak ciangin ah ka phawk mahmah khat om in ah 97, 8 maw, hun lai in ah Zampi pawi sim in ah piakkhiatna tawh kisai Sia Ezekiel in hong gen in ah nasia mahmah ci ni, piakkhiatna tua hun lai-a ding in ah a nasia mahmah hi in ah tua lai mun ah Siama Lian Nu ten zong la a sak pen tu dong ka bilkha om lai e, tua kammal maw. A hoih pen tawh Topa kilawm, a hoih pen tawh Topa kilawm, kilawm, Topa kilawm, kilawm. Halleluiah. Sia dong bang phawk huai phial mah de. Tua hi in ah a hoih pen tawh Topa kilawm, a tam pen tawh zong Topa kilawm in ah tuni in ah tua ahih mah bangin ah ei Pasian pen tuni in ah gan i piak leh zong a cidam pen mah tawh Pasian kilawm ahihna pen tuni in ah a mangngilh lo a tate mimal kim Topa in thupha pia kim ciat ta hen. Tua lo, biakpiakna tawh kisai pen den a i cih mah bangin na khat peuhpeuh pen a tangzang pen den a gupkhiatna tawh kisai i kalsuan khelhna a mawkna tawh gupna ngah sawm i cih mah banga Pasian biakpiakna pen thupha a ngah ding ten Sia Suan in a gen zel maw? Thupha a ngah ding ten a pia hi zaw a cih dan khat pen tuni in ah thupha i cih pen i ngah ding tak cianga pawlkhat pen thei mahmah napi in i theih pen kihi zo lo ci mai ni maw? Piakkhiatna, sepkhiatna, na khat peuhpeuh kihi zo lo. Tua pen bang hang hiam cih leh den a i cih mah bangin thupha i ngah loh ding ciang na khat peuhpeuh hamsa hi in ah a sem zote le a pia zote mah in thupha ngah cih dan khat tawh hong pai kik hi in ah tua hi in ah biakpiakna i piak leh zong a mawkna hi lo ah a kipia zo semsem i hih leh thupha tam ngah semsem ding cihna hi in ah tua hi in ah David pen a thupha kisutsut in ah hih zah taka thupha a ngahna pen bang hiam cih in amah pen a kipiakkhiatna bel tampi a tam maw? Ahi zongin ah ken thupi ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh Samuel nihna a lian 24 a neu 24-na sungah pen Araunah a kici lo neipa ci ding hiam, buhcilna khualpi lo nei, gam le leitang a nei mihau mahmah khat om in ah tua Araunah in ah David in ah Pasian tungah biakpiakna pia nuam hi, ahi zongin ah a leitang ding om lo hi cih a theih tak ciangin ah tua ama i leitang neih pen piakhia nuam in ah David kiangah leitang na kisap leh ken leitang nei ing, a gan zong om in ah, a bawngte zong om, tua khit ciang a lengte zong om in ah tua sing a kipanna khempeuh meihal biakpiakna piak theih dingin ah van khempeuh a kimin om hi, ci-in ah gen hi ci. Tua leh David in bang ci hiam cih leh hih lai munah, Samuel nihna lian 24 a neu 24-na ah, keima sum bei loin Topa ka Pasian tungah biakpiakna ka pia kei ding hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah ama neihsa mahmah pia a Pasian a kiphat ding, Pasian biakpiakna a kipiak ding, ama neihsa mah zang a Pasian a kiphat ding, a kibiakpiak ding pen a deih mahmah manin ah hih zah ciang a David thupha a ngah theihna pen tua hang hi ding hi cih pen tuni-in ah Lai Siangtho thukante in a muhkhiatna khat ahih mah bangin ah tuni-in ah eite zong tuni-in ah i piakkhiatnate i neih val hi zenzen lo a, tuni-in ah itna om kei leh zong tua zah a en zong pia zo, kipia zo tuan lo ding hi. Itna om kei nak leh sum le pai in gen le hang pek khat nangawn i piak ding baih vet lo maw. Hi-in ah tua ahih manin ah tuni-in ah i piakkhiatnate zong eima neihsa mah zang a Pasian tungah biakpiakna nei ngiat ning, Pasian tungah lui ngiat ning ci-a tuni-in ah David banga i kipiakkhiat nopna in ah David thupha, lei thupha ahi zongin ah, van thupha ahi zongin ah i ngah theih nading Topa in lampi hong hunsakna khat ahi cih pen tuni-in ah i mangngilh loh ding thupi sa ing. Tua hi-in ah Pasian tungah kipiakna le leitung ci le sa a kipiakna pen tampitak, a dangdangte zong tehkak theih ding tampitak om. Hi-in ah ahi zongin ah leitung thupha delhdelh in, leitung thupha kizongzong in ah a zong khempeuh lawhcing zihziah, a deih khempeuh ngah cih zong tuni ciang dong kuamah om tuan lo. Tua ahih manin ah Pasian thu sungah a kipiate le Pasian thu sung mah a na khat peuhpeuh pen lawhcinna ahi zong na khempeuh pen kicing pen hi cih pen Lai Siangtho sunga kipan a kimukhia thu hi. Tua ahih manin ah, tua ahih mah bangin ah tu laitaka laibu a kigelh khat, Jesu khutma cih dan khat ahi na. Tu laitak kei bang sim man nai khang in ah tua laibu bang hoih ka sak mahmah khat. Leitungah pen lawhcinna a kici khempeuh pen thuzui mite tung panin ah hong kipankhia hi a, tu laitak leitungah university minthang pen ahi zongin ah a lian penpen ahih leh zong thuzui mite mah i hong phuatkhiat hi-in ah, zato minthang penpen ahih leh zong tua dan mah a thuzui mite kiang panin ah Pasian a um mite kiang mah pan ah hong paikhia hi cih khat om ahi ve. Tua ahih mah bangin i gen nopna bang hiam cih leh Pasian a thei lote tung panin ah na hoih pen a tawp dong a kipatkhiat ding, a hoih suak zawh ding hamsa in ah Pasian mah a zong le Pasian tung mah a nuntakna a hun a vai khempeuh a ap a kipia zote tung mah ah tuni-in ah lawhcinna daupaina om hi cih tua gen nuam hing. Tua hi-in ah tu laitak i omna pen North America hi-in ah South America sangin ah khangto zaw cih pen a kuamah peuh in i muhna hi. Tua hi-in a tangthu a kisutna pen North America in ah God Pasian zong in ah South America ten pen gold maw, gold le gold, leitung hauhna sum le pai van manphate zong hi ci. Tua hi-in ah hihte nih a ki-etkak tak ciangin ah Pasian a zong, tuni-in ah hih lai khua den ah i gen mah bangin ah Pasian thuzui mite, Pasian thu um mite, Pasian mite in hih lai mun a sat ahih mah bangin Pasian thu tawh a satkhiat ahih mah bangin ah tuni-in ah hih lai mun pen amau Pasian bulphuh a a na satna mun le gam ahih mah bangin ah Pasian liansakin a om manin ah a gam in ah tuni tan dong mi i belh theih, muan theih, suan theih dinmun ah gam lian pen a suah theihna, leitung khempeuh a uk zo zah ciang dong a gam minthang pen a suah theihna pen Pasian a zong masa, Pasian nambat khatna a na koih man un ah amau hih zah a khangto hi a, leitung hauhna a zong ahi sawtte pen in pha zo tuan lo in ah tuni-in ah a khangto pen America, North America te hi cih pen tuni-in ah i theih ding zong thupi sa ing. Tua hi-in ah den a i Lai Siangtho simna a tawpna lamah paisak ni. In ah Korin nihna lian 9 neu 6 pan 8na sungah khaici tampi a vawhte in tampi at, tawm a vawhte in tawm bek at cih pen i Lai Siangtho simna hi. Tua ahih manin ah khualam panin ah khangkhia tampi om zaw ahih manin ah, khaici vawhna tawh kisai pen a thei lo kuamah om lo ding hi hang. Tam i vawh zawh leh tam ki-at in ah, tawm i vawh zawh leh a tawm a ki-at na hi hi. Tua ahih mah bangin ah tam i piakkhiat leh thupha tam a, tawm i piak leh thupha tawm hi cih pen, gentehna pen, Lai Siangtho in hong gentehna pen ei a dingin telhak ding bangmah om lo hi. Tua ahih manin ah tanglai ahih leh amau lokho singpua mi hi zaw deuh ci mai ni ei, Lai Siangtho sungah maw. In ah an pal khawng a piak leh an tang mah a pia, an mah a pia, a teh leh gah zaw deuh mah a pia cih bang hi. Tua ahih manin ah tu laitak ei nasepna ahih leh, tua dan om lo ahih manin ah tuni-in ah sum le pai zong kipia thei ahihna zong a zang tampi tak i om a, khat veivei a Lai Siangtho dan kici tentan hiam khat in ah an tang khawng mah zong a sathau khawng ahih kei leh a meh ding sa cih khawng ahi zongin ah kitawi neinai thei zaw deuh in ah, ahi zong a van zang zaw deuh ding tawh kibang maw, sum le pai khawng ahih manin ah ka cihnopna ah pen kei bang kei sanna ah khat le khat kibang kei in ah, sum le pai pen en i ngahna, i sep i bawlna panin ah i ngahna hi zaw ahih manin ah sum le pai tawh zong kipia thei ahih lam pen tuni-in ah a gen nuam hing. Tua ahih mah bangin ah khaici vawh lopi ah a at cih pen om ngei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah khaici vawh lo a a atte pen bang kici hiam cih leh, guta mi lo ah va pai dingin ah an at hun in ah an hong va atsak gawp le hang guta hi ding hi ve maw. Thong khawng zong i kamsiat le kitung mai thei cih dan hi in ah guta min a kitang ding. Tua lo a dang khat bang om lai hiam cih leh an sang, an sang zongte kici hi. Tua ahih manin ah an sang zong nuam zaw maw, a gah at nuam zaw cih pen tuni-in ah i teel ding hi ziau hi cih pen a tomin ka gen nuam a, an sang zong in ah an sang zonna tawh a hau mahmah cih pen khatvei zong za nai kei ni maw. Tua ahih manin ah i hauh nop leh ei mahmah in vawhkhia, ei mahmah in ah, tua i vawhna pen a at ding pen ei mah hi cih pen tuni-in ah i gen nuam a, in piakkhiatna pen Lai Siangtho sungah kammal 2152 om hi ci. Pia, tua na i gen dan a give, give, piakhia cihna tawh kisai maw. 2152 om a, tua khempeuh pen ei i piakkhiat nak le ei sup nang, ei bai nang hi lo in ah ei ah ding mah a, a met a pung ding hi zaw hi cih khapna tawh kizui den in ah ei hamphat nang mah hi tawntung hi cih pen tuni-in ah. Tua ahih manin ah hih 1182 tawh kisai piakkhiatna pia zo zen leng leitungah bangzah tan hau ding, nuamsa ding i hiam cih pen tuni-in ah, Pasian in khapna tawh hong, khapna vive tawh hong kamciam vive hi in ah, tua ahih manin ah tuni-in ah ei sup nang, ei bai nang om lo, a met zaw ding vive mah in ah Pasian in piakkhiatna hong kalh leh ei ah dingin a na ding, i sup i bai nang hong kal ngei lo a, eite hamphat nang hong kal tawntung ahih mah bangin ah tuni a piakhia theite pen a hampha hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua hi in ah sawm ah khat zaw deuh bulphuh in ah ka gen nop khat pen bang hiam cih leh, a tomcing in maw. In hih lai mun den a i gen mah bangin America i cih pen Pasian thu tawh a kisat khua mun le gam ahih mah bangin ah tu hun ciangin ah thu tuamtuam tam in ah Pasian thu tawh a kilehbulh ding Lai Siangtho in a gen kammal om mah bangin ah Pasian thu lo lo tawh kimakaihna zong sangte ah ahi zongin ah kumpi sungah ahi zong thukhun tampi tak om a, ahi zongin ah a sat masa Pasian a zahtak mite in bang a na sat hiam cih leh Pasian thu tawh a sat banah Lai Siangtho en in ah tanglai-ate leitung ukzia ahi zongin ah Lai Siangtho thukhun dan tawh kalsuanpih ahihna pen tampi tak kimu thei hi. Tua teng lak tampi sung panin ah khat i gen nuam a bang hiam cih leh tax i piakna tawh kisai tua ka gen nuam a. Tax pen na i sep nak le nasem khat in ah tax pia loin ki-om lo in ah tua i piakna hangin ah, kumpi hamphatna bek hi lo in ah ei a piate mahmah hamphat nang hong bawlsak na hi. Ei bang ci leng gamzawng pan kipai in ah refugee dinmunah kiom. I tuntung khawng bang hamsa mahmah himah leh tuninah kum hih USA kumpi in hih zahtakah ei hong et zawhna pen bang hiam cihleh mi khempeuh nasem khempeuh gam mi khempeuh tungah tax a lakna hanginah amau mizawng mi genthei khempeuhte huh zo panpih zo inah sang lianpipi a free a sang i kah theihna maw khangnote bang a free a sang i kah theihna khawngte pen bang pan hiam cihleh hih tax hong kipiakna hong lakna tungtawninah kumpi amau le amau kiran zo inah tua banginah om a tuninah hihte khempeuh i ngaihsut ciang tax ka piak manin kisik takin a ci pen kuamah om dingin um mawh lo ing. Tua hi mah banginah tua tax hong la inah amau kumpi kiran zo bek tham lo ei le ei mahmah tuni tan ciang hih lai munah nuamsa i ten theihna pen ei tax piakna tungtawn mah a ei le ei nangawn a kiran zo a om i hihna hi. Tua hi maninah hih kumpi thukhun nangawn zui kei lehang a gam pana nawhkhiat theih dinmunah hong koih ahi mah banginah tuninah tax pia loin hih lai munah i om leh thukhun in hong zui dinga i credit tulai pau dan le i credit sia dinginah na nangawn i sep theih loh hun hong om ding lam ngei-ah khutdawh ngenah i om hun hong om thei ding hi. Tua ahih maninah tua hanginah tua launa ci phial ding hiam khat tawh tax i piak pen tua hang hi a tuninah hih hanginah a kumpi lam pan i ngaihsutte a na ding tawh kibang napi in ei mahmah hampha zaw hiam cih pen tuninah gen nuam ing. Tua ahih mah bangin sawmah khat tawh kisai tua dan mah khatinah Pasian in hong kalinah sawmah khat i piak kei leh ama na a guksak dan dena tax pia lo i cih dan mah banginah Pasian inah tua dan khatin hong koih ahi lam pen Lai Siangtho tuhun cianginah paihkhiat bangmah om lo a dena i gensa mah banginah Lai Siangtho lui zong etsakna tawh kisai a hi bana a banbana a kizomto paisuak inah Mangmuhna ciang dong vantung thu tawh Jesu hong pai kik ding tawh a kikhum ahihna pen tuninah paihkhiat ding bangmah om lo a tuninah tax i piakna hanginah ei hamphatna i mah bangin sawmah khat i piakna hanginah Pasian ta ahihna sung pan hamphatna tampitak lei thupha mahmah kha lamah thupha mahmah i ngah theih nang Pasian in ei a dingah thukhun hong bawlsak hi zaw hi cih tuninah ka gen nuam hi. Tua hi mah banginah tuni i piakkhiatna dena i gen mah banginah i siate mitmuh siate hi a amau zong ci le sa mihing ahi mah bangin kicinna om khin lo ding hi. Ahi zonginah muh theih loh Pasian tanga dena i gen mah bangin anpal i cih pen Pasian i zahtakna tawh i piakkhiatna zakta cinah bangmah lahkhiat om lo pen hi thei lo i cih mah bangin it mahmah in piakkhiatna om lo inah itna kilak thei lo i cih mah banginah Pasian i sik le nektanginah i piak tuninah i siate ahi maninah thupha Pasian inah thupha tampi hong pia ding hi. Tuninah piakkhiatna ah a hat zo semsem a tam pia zo semsem le tunia i gen mah banginah mailamah zong i muh ngei loh thupha ahi zonginah i lawn ngei loh thupha tampi takte ahi zonginah tuninah a ngah thei dinginah mimal kim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua lo Lai Siangtho mun khat a nunung pen ci ni mah a nunung pen nihna ah ka sim nop khat om ngeungau e hih. Lai Siangtho i tel kei leh khat veivei mi thugen ci ding hiam a pualam thugen khawng ki um thei in tua khat hih lai munah tawm khat kong gen kik nop vat khat om e. Hih lai munah Korin masa lian 9 a neu 13na an sim pak ning ei. Biakinn ah nasem dingin a kicial mite in biakinn mah panin an ngah uh a, biakna tau ah a nasemte in biakna sa mah a ngahna uh thei lo na hi uh hiam? Tua mah bangin lungdamna thu a hilhte in tua nasepna ah tua nasepna mah panin nuntakna a ngah dingin Topa thupiak ahi hi, ci hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen Korin thukhun thak sungah om hi in ah, mite i thukham dan a, Mosi thukham i cih dan a a kibawltawm leh Biakna pawlpi khat i thukhun maimai hi lo in ah, Paul mahmah in a genna ah Topa thupiak hi cih pen thukhun lui-a hih lai munah kipsak hi cih tuni in ah a gen nuam hi zaw ing. Tua ahih mah bangin ah Pasian nasem khat in, a kicial Pasian nasem khat in biakinn panin ah tua a kipia ante sum le paite a ngah ding mah a kilawm ahihna pen tuni in ah Pasian thupiak mihing thukhun maimai bangin ah tu hun om nawn kei e cih hi lo in ah tuni in ah hih lai munah a kipsakna sawltak Paul in na na gen a, a nuai i simsuk ciangin ah a sawltak Paul ahih leh amah biakinn pana tua banga an a ngah ding mi ahi lohna le ama Pasian tungah amah le amah a kipiakzawhna a na genna ahih manin aman hih piakkhiatna pen a lak lohna a gen hi pek a, ahi zongin a om lo hi cih pen gen lo in ah a tungah i simna mah bangin Topa i thupiak hi cih pen a gen hi. Tua ahih manin ah, Pasian nasepna sungah evangelist cih om a, pawlpi kemsia cih om in ah, tuni in ah i sum le pai i ngahna, sum le pai lo, an le tui lo a kinungta lo ahih mah bangin i ngahna kibang lo ahihna dungzui in ah, tuni in ah evangelist sawltak Paul-te dan a khualzin mi ahih leh khualzinna panin ah a kipia sum le paite tawh amau nungta in ah, tua ahih mah bangin Philippi a lian 4 a neu 17na ah piakkhiatna thu, a Philippi khua pawlpi mite i piakkhiatna thu gen suksuk in ah, tua a gen khit tak ciangin ah, bang gen hiam cih leh, hih ka gen piakkhiatna tawh kisai pen kei hamphat nang hi lo in ah, ken note tung pan tam ka ngah nop man hi lo in ah, note hamphat nang a gen hi zaw ing cih pen tuni in ah gen hi. Tua genna ah pen piakkhiatna ah hamphatna om hi, supna hi lo in ah, no mahmah na met nang uh, na pun theih nang uh a, tuni in ah ken hong gen hi zaw ing a ci ahih mah bangin ah, den a i gen mah bangin mailam ah hih gupkhiatna thu banah, piakkhiatna hangin ah Pasian tawh hong kinaisak hi in ah, gupkhiatna lampi khat mah suak in ah, leitung mahmah ah zong den a i gen mah bangin Pasian thupiak ahih mah bangin ah, Pasian thupha i ngah theih nang Pasian in lampi khat hong hunsak ahih mah bangin ah, i siate mahmah in hih piakkhiatna tawh kisai pen mailam ah zong i gen toto in ah tampi tak i gen ding kisam lai hi cih lamin ken hong gen zaw ing. I gen sunsun a hoihte Topa'n minthanna hi hen la, i gen khialh a om leh mawhmaina hong gen hi ngei cih tua chairman-te khut ah hunte ap kik hi ni, lungdam hi le. Halleluiah. Nasem mahmah ei, leitungah zong Pasian in ah a tate a maimai a nungta lo ding, thupha i ngah theihna dingin ah, tuni a hun hong la Sia Lang in ah a genna khempeuh i ngai a, tua mah bangin ah mailam ah zong Pasian a dingin ah thupha i deihna mah bangin ah tangtun semsemna dingin ah, mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hang in ah, tu in ah hun a ban a zom to ni in ah, in anpal piak hun hi ding in ah, hih anpal piak hun tawh kisai in ah Upa Thang Sum Mang in ah hun hong la to ding a, in aman ama geelna, ama i sisian dan in ah hong paipih to ding a, tua khit tak ciangin ah amah a man ciang, tawpna thupha piakna, Reverend Michael Lian zong a man lem a sak hun dan khat in ah, a tawpna dong hong zom to suak leh cih, tua teng a gen hi hang in ah, hun a kizang ding, tuni a kizangsa ahi zongin ah, a kizang lai dingte ahi zongin ah, Pasian in ah hong ompih in ah, nopna hong piaksak semsem ta hen. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Mang ei le. Halleluiah. Lungdam mahmah ngei, hun tampi zong khin hang in ah. I vek in ah, kei la hong kimuak nai lo ahih ciangin ah, i vek in ah dingto phot dih ni ei le. Hong muak ngeingai dih vo. Kei la hong hawh ding haksa in ah mate. Na ut dandan hong kikuai phot un la. In ah tuni Topa'n thupha hong pia in ah, anpal pawite nuamtak hong zangsak in ah, hiah Pasian thu tawh hanthotna ahi zongin ah kicing takin ah a tapa Sia Lang hong zatsak in ah tha kingah mahmah hi cih hong pulak nuam ing ei. In ah a masa in ah, hiah, tu laitak i Zogam sungah cinema i nei pawlpi sungah mi zat mahmah khat ahi. Bangci a Tongsan Media cih mate, tua khat om ven maw. In ah tu laitak in ah Zo i pawlpi sungah Tongsan Media lamte khat nei i hih manin ah tuate pen i muan penpen media hun hi mawk ahih ciangin ah ci in ah, i an pal kaikhawm ding a mai cial ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah a masa in ah hih lam hong kahto phot dih aw le, media pupa Pa Sut in ah aman zong amah tawh kituai in ah hong semkhawm dih nung in ah, in ah hih a i dinkhop pen khat veivei ciangin ah la la en mipi lam pan la sak sawm nawn lo i hih manin ah i la sak tangin tuat ni in ah, tua khit ciangin ah siate in zong tuni pen pawlpi mite in pahtawi theihsa a kong pahtawi ka hih ka neihsa uh a lian penpen le na gensa mah bangah mawtaw sen a nong sansak ding uh cih hong gen nuam masa ung ei. In ah den ciangin zong amau zong la dawng khat hong kiging hen la, siate pen a masan ka gen nop ah nidang in ah amau studio a lut vive ve, Sia Michael pen a len lai bangah la siam mahmah minthang hi ei. In ah tu laitak a amau zak loh kal ci mai ni ei. Hia lamate khawng tawh la a khumkhum ngei hi ei. In ah la siam vive tawh a kithei ngeite hi in ah, tua khit ciangin ah hia Sia Khup hi in ah amau zong la khumkhum YouTube khawngah Sia Khup min khawng khen leng a paw ziauziau hi in ah, amau tengin pen la hong sa ding in ah music zong a tum a vek a tum thei vive ve. Sia Suan in ah lidam hong tum ding na kiging kei vo, na kiging vo. In ah Sia Khup pen amah a vek a su thei mawk hi in ah, keyboard ahi zong amau lemsak khat. In ah a la pen Tedim labu hi in ka tensak hi ven, amau a sa thei mah diam mate. Ken bel lot ngah peuhmah ing in ah. In ah na kiging mahmah dih un la, na la ding uh pen masa nong gen masa ning in ah. Ka gengen ding hi, ka sasa ding a cih pen hi in ci in ah. Siamna kip thupha a cih pen maw, mipi in pen i lungsim tawng a sakpih ding. In ah aw suaksak lo ding in ah dinsa in ngai ding a tawp dong maw. In ah tuna tuni ken tampi hong gen leng la i gen ding khempeuh a kicing khinsa suak ahih manin ah, hiah hunpite in ah kicing a gen khin suak ahih ciangin ah hih media pu Tongsan media pu in ah, i ngah dan ahi zong i phawkna khat a masa in ah hong nei phot le hoih in ci. Tuni ya an pal piakna tawh kisai in maw, kihat mahmah maw, pawlpi mite in nakpi takin lungdam mahmah hang in ah, siate khat ciangin ah mene sum bang i ngah pen 1040 bang maw. Kingaina mi khat a dingin ah nakpi takin ah Pasian in a piakhia pawlpi mimal khempeuh maw, thupha tampi in piaksak hen la, tuate ban tawh kisai bel hua a nung ah maw, om zihziah in ah tuate a piak dan ding ahi zong mene, koici piak ding cih zia makai pan maw, tua hong gen leh hi bang tua khat in ci le. Lungdam mahmah ei. In ah, hi lamah. Hi lamah a mai mah mipi in mu nuam ding hi ciangin ah a mai ah khangno a tangzang zaw deuh tengin ah hiah hong paipih un la. Tua khit ciangin ah siate in ah na tawh khat ta uh na apsak le uh cin hiah media pupa kiangah ap le hoih mah in ci. In ah man a lemtang pen khat na sawlsak hen la. Hih teng lamah puak ding hi in ci in ah, siate hong kahto phot dih hen la. A aw mahmah zong amau teng ngiat in ah, i sianute zong a puan kisut sitset mawk in pam maih peuhmah ei. Amau teng pen tawh hong kithuah lo in ci ei, hong paito dih vua le sianu teng zong. In ah la sasak ziahziah ding ei. Mipi i cim khak le na tu lai phot dih vua, hong sawt kha thei ding ahih ciang maw. Aw, nuam ding hi. Sing se le. puansilh uh zong nungkum a Pi Lemte i hong let sawm hi ei. Sia teng mang maw. Ei maw, guitar tum ding takpi maw, Sia Khup in keyboard tum ve le. A nung a ding le. Guitar tum ni le. Ka gengen ding hi. Lungdam ei, lep tawh sak tawh a thuai hi na. Lem nai lo lai a cih dan hi lo diam mate. Ina, Pasian in thupha hong pia ina, tu tunga i sepkhiatnate lawhcinna hong pia ina, piakkhiatnate i pawlpi piakkhiatna kihat mahmah ina. Dena Sia Lang gensa mah bang ina, Lai Siangtho sungah Paunak a lian 3 a neu 9-na sung i simsa mah bang ina, i sepna tungtawn Topa thupha hong pia ding ahih man ina, i siate tungah khaici tampipi a tuhte ina tampi mah at ding hi cih a kammal bang ina Topa na piakhia mi a tate tungah a zah tampi ina hong thukiksak ta hen. I siate pen kithutuak mahmah ina, pawlpi mite zong kihampha ina, i et ciangin a puan zong kisut dimdiam ina, etlawm ngiat ina, kikhop man cianga hiah pai in no se leng pen maitai ngiat hi ei. Sianute bang na mit uh hong en ngiat ding ina, a nuihza kei pian le zong a lunggim mi pen nangawn ah maitai siusiau taka hong en ina, tua mahmah pakta ngiat hi ei. A lawmpate uh siate bang pia ina, maitai siusiau ina, a pawlpi mite hong noset ina, hong hih tangtang pen a memberte a ding ina, a pawlpi mite a ding ina, i hamphatna sia hoih, sianu hoih ahi zong ina, sia hoih tampi hong pia ahih man ina, i lungdam mahmah. Mailam ah zong hih bang ina, a zang suak zel, Topa thupha hong piaksak zel hen la. Dena i gensa mah bang ina, hih sang ina mailam ah tampipi a pia zo ding ina, lawhcinna Topa mimal kim tungah thupha hong pia ta hen. Tu ina hih an palte i pia nuam a, hih tengah pen Sia Michael, i siapipa senior pastor pa hong piaksak hen la, hih tengah Sia Suan, Sia Khup, Sia Thang hi ding ina, Pa Sut makaihna mah tawh amau na gelsak hen la, hiah mawtaw tungah na tensak pah leh cih tua Jesu min tawh a cial nuam hi pah ni ina, tu ina a masa ina Sia Michael i pia nuam a, lai-ip a sum tak ina 1055 kingaihna Jesu min tawh Sia Michael ina hong sang hen. Tak ciang hiah ko san tekah tu cinah ko om inah hih ko mahmah inah thupha pia tekin maw, thu ka vekpiak ka ngei thu tuang inah nong nawnsak na ding inah khangnote in Jesu min tawh tu hong theisak masa ing ei. Lungdam ei. Topan a pia khem, a pia kha khempeuhte tungah Topan thupha hong pia ta hen. Kote sangnote in thupha ngah zaw nu ci ei. Tuna Sia Suan Jesu min tawh pia hi ni le. Sia Khup. Lungdam ei le, tuna siate inah hiah Sia Michael hong dinsak hen la, Sia Suan, Sia Khup, Sia Thang hi ding inah, a man tak ciang inah amau thupha hong piaksak ding inah, amau man khit ciang inah hun khakna Sia Michael inah hong zopsuak pah leh cih tua i hunte a man a hial mawh hi pah ni leh. I vekin ding mai ni leh guai. Vekin ding ni inah tuni-in ko teng thum an thu a ngen nung in maw? Ko teng li in thu a ngen ning inah hihte thupha hong pia nung inah ka siam bangun Topa kiangah apna thupha piakna hong nei kik uh teh. Ken a tawpna hun hong khaksuak ning in maw? Lungdam ei. Halleluiah, amen. Topa nang a hoih Pasian, na tate Topa Pasian tuni-in nang Vanglian Topa, i tak lopi na tate nong it a, lai a Topa pawlpi mite a lamdang takin Topa Pasian aw, an pa siampite Topa, Topa ka Topa Pasian aw, Halleluiah, Jesu min in Topa Pasian aw, Topa, aw na vangliatna mua, na hauhna mua, aw Topa Pasian aw, Topa, an pal dia Topa, a piak thei dia cidamna nong pia man uh la, a sang thei dia Topa thupha nong pia man uh. Amaute a za tampi tak thupha nong piasak uh gualzawhpih nang le. Topa, lamdang in na tate, a innkuan sung thupha na. Halleluiah, hih pawlpi mite sungah Topa, Topa, lamdang thupha ahi na ding, na vangliatna tuamsak in, na Kha Siangtho makaihsak ngiat in. Hih ciang dong nong kalsuanpihna tung lungdam thu kong ko hi. 2023, Topa Pasian tuni a, halleluiah, Topa kote an pal nipi cia Topa, April kha Topa Pasian tuni in Topa, halleluiah, 30 ni. Nangma nasepna lianpi tak mai Topa, hih laitakah itna tawh nasepna lianpi tak Topa ka ngah khak man lungdam thu kong ko hi. An pal a pia khempeuhte tungah Topa thakin Jesu min tawh thupha ka pia hi. Halleluiah, Topa, a sangte zong Topa, an pal sang thei dia cidamna nong piak man ka lungdam hi. Maikum takte hong sangah thupi zaw le Topa Pasian aw, kote ki-itna, note na kam le Topa, kampau bek tawh ki-it ken la, sepna bawlna tawh ki-it un cia. An pal ahih leh Topa, an pal a piate a taksa uh dam a, a natnate uh dam a, a meima uh dam dia, mavan daupaina ngah ding cin Topa, Paunak lian 3 sungah na gen mah bangin Topa, tate a piakhete Topa Pasian kiciangto lo thupha tawh nong thuksak ding hehpihna kong ngen hi. Hih an ne dihte Topa, siate mahmah innkuan thupha hong pia, an nekna hangah Topa taksa kha damna bek tham lo a, nangmah nasepna, han mahmahna, vangliatna a tha nong piaksak lai ding hehpihna kong ngen hi. Halleluiah. Halleluiah, Topa Pasian hong itna, hong hehpihna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, an pal piakkhiatna thuphate le Topa nangmah mah ka na nuntaknate hong pia gualzawhna thuphate in ah hih pawlpi mite sungah Topa nangmah Kha Siangtho vangliatna thak hong tung dingin na kuam Jesu na min siangtho a thak na khut ah ap in lungdam thu kong ko hi. Lungdam hi le Topa, na thakin thupha hong piaksak ta hen o. Le khangnote na hihte hong nawnsak o le lungdam hi. Siate zing pai pah a mansai ni. Hey, hello. Nupi le papite.